الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Аьллачу чохь хезаш дуй, хаза доцу хӀуманаш дийца буьллу хӀорш. Адамал лийца болабелча дуй, и адамал дӀаяьлла моьттуш бора цхьаберш дуй, и адамал дӀаер йолуш яц Дала мукъалахь, ялийта йиш яц. И вайна юкъара дӀаяккха гӀерта хӀорш, хӀара дай, важа дай там. Но яккхалур яц. Юкъа кхоссавелла, и оьзда доцу хӀума эр ду-кх цара, вот, и дийр ду-кх цара, вот. И ямартно, и теш бехк шайн далуш дерг, вот, и къоман тӀехь, или и хӀумаш еллина нах хӀорш бу-кх вай къоман тӀехь, дуй? ХӀара саннаш ма бу уьш. Къоман хӀума лелийна нах буй? И точка а буьллий дуй? Стаг волу стаг-м ша мила ву хоуьйтуш лелара. Шен мостагӀа волу, ша мостагӀа вуй хоуьйтуш, шена хьо мостагӀа ву, хӀорш вуй хьуна гича-м дуьхьал лела а йолуш, хьуна теш бехк беш, иштта вай цӀахь лелла нах ма бу хӀорш. Вот, хетий шу. Шайна и гарца, шун дуьйцург дӀаяккхийша чуьра, дуй. Цаьрга дуьхьал хӀума баха а ца лаьара. Всё же, давай, на. Кхечу къамел дичахьана дуй, юьртара ялош хезаш, чтоб она жила дац, жима генахь дуй, там, в конце села дац, иштта дуй, цхьа али дац, иштта цхьа уллера цхьа-ши улица иштта ца ялайора-кх, дац, иштта дара-кх юьртахь хилча. Хаза дац, там, и дара-кх, шичам хьехор яц, там, это. Нийса боху ахь, иштта дара. Конечно, хьехор яц, хьехор яц, хьехийна яц, де хьехор яц. ТӀаккха важа боху ас хьоьга, хьажал, ас баккъал ма боху хьоьга, хьалха боху ас, хӀинца а боху хьоьга. И отроки боху ас деш ма деши, дешна ас уьш маликаш долуш санна пропустить дина сай дуй, сайна доьшуш ву со, хьуна я кхечунна доьшуш вац, цхьа Ӏехо гӀерташ вац, со ву со и цхьа доьшуш. Ой, хӀара маликаш хир ду кхуш, дӀа са аьлла, иштта дӀадахана са, кхетий хьо? Абсолютно, са хьекъалца догӀуш хӀума дац. Кхано со юха вохуш, юха иштта хьежа волавелча, тӀаккха цецваьлла со иза белхах дуй. Везан Дела аьлла, хӀара хӀун ду, хуьлийла ма дац, АллахӀера хӀара тайпа хӀума аьлла. И иштта дӀа ма нисло и адаман муьлххачунна, кхин царна нисделла хир ма ду уьш. Суна ца хаьа уьш, с рождения бу, нах лайта, цхьана хӀуманна тӀаьхьакхиа бу, тӀаьхьакхиа болу санна хеташ Ӏаш ма со, иштта тӀехь ма кхойу. Цундела бара сан хьоьга, салафо и хӀуманаш чӀогӀа объяснять до хьуна, эцу хенахь, и аьллачу хенахь, элира-кх ас. И Пхьарматом цхьа хаза объяснять дан гӀерта, но салафо, как модерн объяснять до хьуна и долу хӀума. И бара ас хьоьга хьалха вайшимма къамел дечу хенахь. ХӀинца сан шича ма вай, хӀинца представь де, хӀинца хьекъош товш товчу хӀума дуй, хӀинца цуьнан хаахь сан дагахь и дуй, со гӀиба ваьккхина йиттина вайна воьлхур вара-кх, кхидӀа дац, халахетта со оццул хьекъал галваьлла-кх аьлла дуй, айба ахир вара. Схода вайн чу дохьуш, вайн дуьйцуш волчара, и цхьа воккха стаг вара-кх вай чу веана, хьуна дагавогӀу ца вогӀу ца хаьа суна. Цо дицдеш хилира-кх ма-дарра, хаа ма ца хаьара нахана, ас бан ма боху, ламаз ца деш, ца хууш нах ма бара, хӀинца ахь тахана ала, ас до эцна метта марха кхобу, кхо марха бу аьлча, дӀавалахь, хӀун леладо, хьалха лелаш ма дара и хӀума дӀа иштта. Хаа ма ца хаьара. ТӀаккха молло бохург де, молло дийриг ма де бохуш хилча, для себя хьош вара со дуй, сайна хаийта дуй, хӀун ду, мел ду, цара лелорг олли ду. Даимна хаттар хуьлу. дара сан даг чохь, ванах, хӀун хаьа те Къуръан тӀера олий дац. ХӀунда аьлча суна цхьацца гӀалат ца гаргича, хӀун хаьа те олий, и хӀума хилар сан. ТӀаккха хӀокху хьавеанчу хенахь дон, и цара и Къуръан когаш кӀела а дуьллу, и хӀума лелочу хенахь, безам баьллера сан, оцу нахах дац, хаза нехан сан чӀогӀа. Именно иза Къуръан тӀехь цара и хӀума лелочу хенахь. ТӀаккха кхидӀа нахана ямартлонаш гина цаьргара, даже урс тухуш меттигаш яьхкина, леташ меттигаш яьхкина, дуьненна нахала дуьйлуш. И нах вайна заграница хӀун ю хаале дуьйна да хӀокхуш хьаб лелаш Ӏаш нах ма бай уьш. Цхьана хенахь хӀинца вай муха ду гӀазкхий юкъара дӀа ца довлуьйтуш. Иштта церан колонна хилла ма ю Алжир кхин, Франци церан. Шен юкъа хӀокхахь болу дукха хан ма ю. Уьш дуккха хӀуманна чоттеш бац, вай цӀена лело гӀерта, ну, ас ма-аллара, важа агӀо вайн гайтина яц, йийцина яц. ХӀинца иза накъосто юьйцуш ю. ХӀинца цо боху, ша шийгара ца боху. И Ӏаьрбоша цизергаш юьйцуш, Къуръан доьшу алар хьалха дуй там суна, дагадогӀу со жима волчу хенахь, иштта дуй хӀокхахь хилла и. И цара и пуьсарца йо там, и Къуръан а дуьйцуш, цизерга а уьйш, къамел до цара алар-кх цара. ТӀаккха ойла йора муха Къуръан а доьшуш, цизерга а оьшуш, вай Къуръан отдельно комната чу дӀа а диллий там, и Къуръан ду дац а ца хаьа там, и цхьа Ӏаьрбо йоза ду эцу книги тӀехь там. Может, цхьа литературный книга хир ю, и Къуръан ду бохуш хилар нах дуй, и чӀогӀа ларам болуш дуй эцунца. А хӀорш цизергаш уьйш, доьшу аьлча дуй, цецвалар. Положение яр-кх в моё время. Хьажалахь, хӀинца хӀокху чохь дукха хан вац со дон, и ладугӀуш иштта и хӀума деш. Соьга до Ӏедал балхахь болуш до Google компани, Google компани, шайн дон со дика ю. И чохь цхьа украинец ву, и украинцо боху, иштта чу нах бу, и чохь хабарш дуьйцуш. ТӀаккха церан белхан юкъа догӀуш хӀума ду-кх. Иштта ара передача чекхъялийта мегар ду дац хаалахь, суна ца хаьа боху ас, ткъа цуьнан хаьа, суна ца хаьа. Иштта йоуьйтур ю хьуна, хьажа цара хӀун боху ладогӀий ала шайга олий. Соьга хьайоуьйту, соьга хьайоуьйтинчу хенахь ас ладугӀу, ладугӀучу хенахь цхьа маьре а хьоькхуш, цхьа чӀогӀа къийсамаш бу дӀабоьдуш. ТӀаккха иштта юкъахь дерриге ла ца дугӀу ас, бакъдерг ала деза, Дела вац дӀа аса олий. И шен вицвелла аьлла хила хир дара цо, цкъа АллахӀ вац ала гӀерташ хила хир вара. Вайн Дела хьагӀу буьйцург ма кӀур бу аьлла, ас и дӀаваккха элий ас дуй, цо дуьйцург пал бу элий, ас иштта дац, хуьлийла дац и нохчий аьлла. Со ваьлла шоке цо и дуьххьара аьллачу хенахь, мацалерчу наден, он понял, я потом понял бохучу наден, хьалхе тӀаккха хила хир вара-кх и цхьана хӀуманна. Ас и дӀаваккха элий, вац хьуна. Юха йоуьйтуш ю, юха шозлагӀа вохуш, цигахь болх беш ву и, ткъа цо боху, иштта хӀокхахь хӀинца хьажа, хӀинца вукху цхьа жалоб яздинера цо, короче, шен гӀуллакх гал хӀунда даьккхина аша аьлла. Юха яийтинчу хенахь ладугӀуш ву со, эццахь дуьххьара сайн дуьнен чу хьокхучу хенахь, пусть я прожил 100 лет, дуьххьара хезаш ду-кх суна Бачи Бази олуш. Суна шу ю ца хаьара, вообще жизнехь гина а бацара и нах. Бачи Бази, хӀун динарг аьлла, цхьа спокойном тоне дӀадоьдуш разговор ду. Йо, и Бачи Бази хӀун ю аьлла, хьажа волавеллачу хенахь со, астагӀфируллах аьлла. Юкъ, иза юккъехь ду-кх хӀара и шича ялар бохуш, дӀадоьлла разговор ду-кх нохчийн. Дац, дац, бац, тхан мегаш дац, и нийса луьйш ву хьуна боху ас и накъост. Ас хьалха дӀаваккха аьлла, гон цуьнга, чекх ма ялийта аьлла. Ас боху, нийса луьйш ву хьуна боху, тхан мегаш дац, нийса боху цо, да, сан важа тхан дац боху ас дуй, тхо дац Бачи Бази шара. Афганистан чу бу уьш. А общем бусалба дин ду и дуьйцуш дерг. Кхечу вуй ас хӀун боху? Ас элий чекхвалийта и накъост аьлла. Иза Google чу хьовсча, цо и нийса боху цо аьлла. ТӀаккха юха и мила ву хьажахь, и аша юьйцуш волу и Пхьармат вац. Сан цӀа а цуьнан цхьа хабар хилла дац, и накъост ву, и накъост хилла. ТӀаккха иза накъосто хьажалахь, аса дуьххьара ма валийта чекхбоху, сайга цо аьлча, юха цо шича яло тхан мегаш дац, дӀаса бачи базияр бохуш, и хӀумаш гайташ, цо хьажа волавеллачунна хьажа жирга дара цаьрга, цхьана карахь Ӏаш цхьа накъост вара, дуьйцуш хаза дац ахь. Вуьйш шай, и юхасетто аш дац, текарш хьалха, халха а буьллуш цхьа движение яра. ТӀаккха ас боху, нийса ву, тхан дац и хӀума бах, цо бакъдерг бах, нийса бах. ТӀаккха церан харц дерг чекхдалийта йиш яцара, бакъдерг дуьйцуш валахь, и дерг чекхвалийта веш вара. ТӀаккха чекхвалийта эли, сайга цара хаьттина дера, сайга ца хаьттинехь, сан бала хир бацара. Иштта хиъна догӀу суна, суна хаа ма ца хаьара, оцу чохь иштта нах буй, или бу бац, цхьа Ӏиллиг цхьа хӀума, Ӏамий шерашкахь боху, суна хаа ма ца хаьара иза. ТӀаккха ас хӀун ду, харц дерг харц ду боху ас, бакъдерг бакъ ду боху ас, дуй. Ас кхин ма ца боху. ХӀинца хьо и хаа а хиъна, цхьана хӀуманна хьо луьйш хилча, реза воцуш хилча, ас хьоьга хӀума ма ца боху, абсолютно хӀума ца боху ас хьоьга. ТӀаккха хӀинца ахь соьга хоттуш хилча, хьо вуй тӀаккха реза аьлча, вац дера со, хӀунда ву со реза? Вац дера со, иштта хӀуманна реза аьттехьа вац, ле хила а ца лаьа суна. Вайнах дуй, иштта вайна оьшуш хӀумаш дац иштта хӀума. ХӀинца иза накъостна хаа а ца хаьа хьуна, хьо дӀаваьлла оцу чуьра. Со сайга дуьйцуш вара хӀара. Иза дӀаваьлла, кхин беш бу, кхин беш бу, кхин чохь. И соьца хабар дийцинарг дӀа. Хьоьца къамел динарг а кху чохь ву. Хьо хезаш вац хьуна? Так, хьо мила вац? Къамел динарг. Дукха дерг, и хезаш дерг, и Дела вац дӀаса бохуша, мел ву ца хаьа, тысяча ву ца хаьа бохуш, цхьа хабара чекхдалийта шайн мегар ду хӀара дац аьлла, украинцо суна тӀедеанера боху аса. Суна хӀара лело ца хаьа хаьара цунна, цо цундела суна ша хьатесира и разговор. ТӀаккха ас эцу юкъахь, цхьа нийса доцуш даре, ас ма далийта лор цуьнга чекх. Со нохчи вуй хууш, буьйцуш берг нохчийн мотт бара. Юха шозлагӀа даийти цо хабар. Даийтинчу хенахь, бачи бази аьлла, суна хӀун ю ца хаьара, и бачи бази. И бачи бази, дӀаса, иза дора иза дӀадоьдуш, юха шича ялера, иза дара Къуръан тӀехь, хӀокхул аят тӀехь боху дӀаса аьлла. ТӀаккха со хьажа хьажар, хьаьжча цигахь и да дара. Юха, тхан мегаш дац аьлла, юха тӀаккха цхьа марехь а болу хьалийцина зударий дӀаса, тхан мегаш дац, хӀунда аьлча и тӀом мел гина, ган ма гиний, вайна тӀе ма леттий, и гӀазкхий вайн чу баьхкина, вай зударий, вай кегий, баккхий хьийзош ма барий цара. И со реза вацара, тӀаккха ас цундела. Реза бу цара хьийзабеш. ТӀаккха ас цундела элира, и чекхвалийта аьлла. Google ю, и чу чекхвала веш вара, кхин суна цкъа а церан муха болх беш, ну, иштта ю-кх и система церан, ца хаьа суна. Ас и дӀа чекхвалийта и накъост элира, и формат. Дуьххьара ма валийта элира ас, эццахь сайн цхьана хӀума нийса ца гинчу хенахь, юха сайн нийса гинчу хенахь, и можешь хила хир ву нийса, ну, эцу разговор юкъахь иштта дара. ТӀаккха юха сайн шозлагӀа цо аьлча чекхвалийта аьлла, царна тӀе чекхвалийча ву-кх эцча, и накъост дуй, зелёный летта дӀавоьдуш ву-кх иза Google чу. цуьнан шена а хааш хила там бу, иштта ша иштта дӀавоьдуш вуй. Ну, цуьнан тергамаш ша йитина-кх цигахь, да хьуна. Цхьаъ сайга хаьттича, сайна иштта ца хаьара, ша дерриге а цу хӀуманна подробно дика тӀаьхьакхиа воцуш, дуьххьара цхьа хӀума аьлча шок ма хуьлу хьуна. Эццахь ас хӀан-хӀа аьллера, юха дукха хан ялале, важа случай яра тӀаккха, дукха хан ялале, без тормозов уже дӀавоьдуш ву-кх и цигахь, эцу Google чохь. Дера соьга. Бакъдолчунна тӀехь, нийсдолчунна тӀехь ву дера со, хӀунда вац со? Суна хаьа дона, дона хьо бакъ хилча, хьо харц хилча, цхьаболу нах дона, ша тайпа реагировать вийр ву. Вроде хӀумма ва вац хьо, вукху а вара дагахь доцчохь хьан хӀума нисло-кх сан, дуй, суна цкъа. ХӀара сан дахар цкъа тамашийна доьдуш ду. До цхьа хенахь суна тӀевеанера, цхьа вовзар нисделлера азербайджанец. ТӀе иштта шозза-кхузза гича, цо цхьа чӀогӀа дехар ца до, лаха ца лаха шайга вахахьара хьо аьлла. Ну, цо чӀогӀа бохуш дара, тӀаккха хьуна хаа ма хаьий, вай цхьа гӀиллакхехь ца олу, вало чу вогӀий олий, чу вогӀий олий, хӀан-хӀа олий, хьан гӀиллакх автоматом лелош дерг. ХӀокхахь явно тӀаьхьаваьлла ву иза, лаха ца лаха вола бохуш. Ткъа дика ду аьлла аса, иштта де билгалдоккхий, иштта суьйранна вогӀур ву со олий, и волчуьнга воьду со. ТӀаккха и волчуьнга вахча, чай молуш хиъна Ӏаш, вот хабарш дуьйцуш ву иштта, цхьацца хӀумаш дийцар, дийций, цхьа альбом хьайоккху цо, ну, вуьйгӀа цхьа том тетрадь ца хуьлу, и хьадоккху цо. И хьадохьий дӀадоьллий, хӀокху хьажам бах соьга, учитель вара болх беш. Ша шун истори дӀаязъеш ма йоккху бах шуна хилла долу хӀуманаш. ДӀаволавелла Сибрехь вай дӀадигар тӀера. Юха тӀаккха вайн тӀом балар, юха тӀом дӀабалар, юха Джохар вер, иштта дерриге дӀаязйина дара цуьнан и хӀуманаш. Иза накъосто боху соьга тӀаккха. Лай, лай, боху тӀаккха вай. Толам баьккхина и ду цуьнан эс тӀехь. Шу 5 миллион далахьара, аша ма къаьхьа де дийр дара хӀокху дуьнен тӀехь боху. Дацара боху ас. Суна хууш-м дина дац оха хӀума. Хьуна хаьий оха хӀума дина боху ас, ца хаьа шена боху. Ша-м шу иштта, ну, тхуна тӀе ма лаьттира боху ас. Тхуна чу ма баьхкинера, тхо ма ца даханера цига боху ас. Тхо тхайн берашций, зударшций, дайшций, наношций цӀахь ма дара боху ас, дика хьабаьхкина бара. ТӀаккха оха цкъа а цхьана метте латта хьадаьккхина хаьий хьуна боху ас, ца хаьа шена боху. Оха даьккхина а дац боху, тхо цхьанне тӀе лаьтта а дац, цундела ца хаьа хьуна. 5 миллион-м хаьа суна боху ас, 50 хилча Нохчийчохь ца леладо хьуна и хӀума боху ас. И хенан яхалла хуур ду хьуна боху ас. Соьлла 15, 20, 20, иштта, 15-н, 20-н юкъахь иштта воккха вара, 15 хьала вара, и накъост дуй. И нах вай хӀумаш дӀаязъеш хилла-кх дуй. Цо шен суна сайн гайти-кх иштта вига, цундела вига хилла цо, лаха ца лаха вола. Вукхара соьца иштта лаьаш вара чай мала ша волчохь. И тахана суна цхьана а меттехь интернет чохь иштта или телевизор чохь гина а вац и, учитель ву и, цуьнан цӀе Рашид яра. Иза накъосто дона, вайх цхьа вай хӀумаш дӀаязъеш вара и. Ткъа вукхара дагадеара суна сайна, хьан Дела, хьан хӀора Карабахехь, иштта хӀумаш хилла, ас хӀумма ца яцийна, хӀара бала а кхаьчна, сан къоман хӀумаш дӀаязъеш ву-кх Дала са аьлла. Цхьаболу наха иштта тидо еш дӀаязъеш лелош. Ас дукха дийци, ас накъосто делла хаттар тӀехь чӀогӀа, тӀаьхьаренна ас иштта эр дара. И чу веаний, и накъост мичахь ву? Мила вуьйцу ахь? Цхьа паргӀат хабар дуьйцуш вара цхьа накъост, цуьнан и яздинарг хӀун дара дага ца догӀу суна. Хизар вуьйцуш тера ду. Маршалла вац цо вуьйцуш верг. Маршо я Ӏожалла. Хизар вуьйцу цо, Хизар, хӀинца кхин ву-кх, короче. А, понял. Хьан моттара иштта азербайджанец тӀе а веана, ша волчу вига, юха цуьнгахьа вай истори дӀаяздина, сайн бӀаьргашна гойтуш ма ю цо суна, леррина. Хьан моттара украинецо тӀе а веана, соьга иштта хоттур дуй, дӀасагӀа нохчи вара, нохчийн мотт кхеташ вара, иштта цо хӀун боху хьажа дӀасагӀа. Иштта цхьа дагахь доццург нисло-кх хьуна, хӀума дуй. Ну, ас дерг дац а, доцург ду ма ца баьхна, бакъдерг аьлча. И Хизарина соьга хатта а хаьттина аравелли, хаа ду-кх иштта дуй. Эц пхьарматега шега ала даш ма ца хаьа суна и хӀума цуьнга дуй, иштта дарий, иштта дара хьуна аьлла дуй. Суна ца евзара дуй, аша до дехьа чу довла, сехьа чу довла бохучунна. Иза а ца хаьара суна, и накъост суна гӀо дан гӀиртинера, и Хизар валахь. ТӀе дехьа ца валош, помощь зала яхийра ас, тӀаккха алар дӀа вукху ца волуш. И аьлла баш лело ца хаьа суна телефон, хӀума дуй. Сара иштта лелийна яц, цундела ца хаьа суна. Лелийна хиллехьара, и Бачи Базер гича цецваьллера со, Ӏалла, я оццул ваьхна со, и хууш ца хилла, и ца хиъяра хуур дацара суна хӀара бохуш. Оцу Ӏада а вина лелла со дона. Солта, ахьа-м керла хӀума тӀе а дуьту, зӀе болчара тӀе а ца дуьту хьуна. Цхьана юкъахь уьш душманаш валар цара, хӀаллак ца хаьа суна, армехь бигаш, цигахь тӀемаш беш лела. Юха тӀаккха, о, бусалба хилла, тӀаккха уьш эхь хета доладелла, хьан ма хьаш доцург ду аьлла. А тахана хьан гуш сурт тӀехь дац, церан коьртачохь хӀун ду те, ма дуккха хӀума ду, наха лелош дерг аьлла дац. Иштта сурт хьан гуш дерг дац, дуй. Хьан лелош дерг бара? Афганистанехь цигахь долу хьал ду-кх. Афганистанехь вай нах дӀа а буьгуш, армехь бахаш, тӀеме и нисделлера. Юха кхано уьш бусалба бу, тӀаккха вай бусалба ду, хӀа, ма хьаш доцург хилла аьлла ду. ХӀинца тахана и бусалба нах и хӀума лелош гича, астагӀфируллах аьлла, да, лар тӀехь нах бабай ма Ӏовда, гуш ду-кх шуна ас ца дийчи, и сурт ду гинарг, вай шен дог ца йолу тӀаккха ду, кхеча ваху. Афганчаш дан хӀума доцуш, отсталый нах ма бу уьш. ХӀокху цхьа афган вара-кх, шен дахарехь. Шен нана бен кхин зуда ца гина бахара цо шен дас. Юха хӀокху хьан боху, хӀокху зударий насиловать беш, ца лелош хӀума дац цара кхузахь. Уггаре цхьа пайда боцуш къам ду-кх, уггаре цхьа боьха къам соьга хаьттича. Цо къомах ву ала эхь хир долуш. Ас кхин цхьа бакъдерг эр ду шуьга, до, иштта, суна ца, уьш муьлш бу, ну, уьш бусалба. Бусалбачара цхьа хӀума динчунна, цхьа адамаш царна нисло-кх цхьа, цунна цхьа меттехь дац. ТӀаккха цара лелийна иршо хиира суна, юха хьо вуй бусулба аьллачу хенахь, иза нахе со бусулба ву аьлла эхь хетарх суна дуй, сайга хьадийцичаьрга дац. Цара и церан метте дӀахӀоттор ву-кх со аьлла дуй, тӀаккха суна тӀехь бохуш берш, лесной чурмаш аьлла. Эхь хеттера суна цаьрга, ас цаьрга со эцу хенахь, со нохчи ву аьлла, дӀадаьккхинера, хӀунда аьлча цхьана американцо хьалха-хьалха ас дуьйцуш хеза ца хеза ца хаьа суна, соьга хаьттинера, хьан религи хӀун ю аьлча, бакъ ма ду и. Суна хаа ма ца хаьара, сан религи хӀун ю. Со нохчи ву, дац а бохуш хьаьжча хенахь, суна юххе цхьа нисъелла азербайджанка яра. Цо хьуна религи ислам ю олий. Эццахь дуьххьара хезна ас и дош ислам олуш, да. Суна и хаа дац ца хаьара дуй. Делахь, иштта да ма ду иза. ХӀинца и бусулба бу бохучаьрца цаьрца ца лелош хӀума дисна а дац. Ахьа хьо церан ву бохуш хилча, ваьшна, например, ахьа цхьана командир ву бохуш хилча, со цхьа йоккха буьйху хӀума хилча, автоматом ахьа цхьа хӀума ца динехь, ахьа нах ца хьийзинехь, хьо мел хьекъал долуш валахь, со санна, со верг хуьлуш ву-кх хьо, дац. Иштта хӀума дуй. ХӀинца ас со бусулба ву ала а ца олу, со вац ца олу ас. Вац ма аьлла, любой таможнехь, любой меттехь дац. Ахьа чувствовать деш, даже гӀазкхаша уважать во, цецбовлу уьш цхьа хьалха дац. Цхьа мо эр ду. Нормально гӀуллакх, хьан гӀуллакх дуй. Иза нехан цхьанна кепарца нах со хьакхавелла вац и хаьийча. ХӀокхахь суна вевзаш цхьа накъост ву. Иза накъостий кӀант ву, 30 шо сов хир ду хӀинца. Иза накъост, и кӀант а тӀе вевзаш ву дац, да, иштта вистхиларций дац. Юха и бежанчу баьхкина цхьа меттиг яра, и суна Сирера бара а, цунна Сирера бара моьттуш ву со, или Сирера бара, или важа веара Палестина эццера бара. Бакъ ду шуна, суна цо гайтара иза. Цхьа воккха стаг вац, воккха стаг бежанчу эццахь болу гӀаддайна хьабалийна цхьа нах бара, дӀатарбина а бацара, хала Ӏаш бара, дуккха а бара иша, цу юкъера йоӀ дӀайигнера цо шена. Иза да-нанас дӀаеллера цуьнга иза, цо ахча а деллера царна, ша дика лелор ю дац, но дӀайигнарг воккха вара. ХӀара Алжирерниг ша реза воцуш вара цунна, ша чӀогӀа реза воцуш, иза воккха стагана цо динарг дац. ТӀаккха иштта цхьацца хӀуманаш тӀехь дог йоккхуш, дог йоккхуш, цара, иза наха и хӀуманаш лелош гича дуй, ла ца ло. А важа айса дуьйцуш дерг ас сайн хӀинца дуккха хеттарш долуш лартӀехь, цӀа цӀехь хета хатта, юха кхечун кхета а ца кхета, аса хӀунда хоьтту, со хаа лаьаш хоьттуш хуьлу иза дона. Эцу нахе ас цкъа а жизнехь кхин хоттур долуш дац, Ӏаьбла бу бохучаьрга. Ас цкъа хаьттина, кхин хоттур дац. Уьш чӀогӀа боьха нах хилла суна, уьш боьха буй ца хаьара. ХӀинца иза юха цкъа олу, и Алжирича цецваьллера, хӀунда аьлча царна юкъара дӀа а ваьлла хан яьккхина цо, цо иза воккха стаг и хӀума дина. Важа брезгар деш вазара, и жима яра цо дӀайигнарг дуй. Юха цо суна эцу кӀанта гайтина снимка яра, кеман тӀехь афганаш дац, шайн бераш дӀа а йохуьйтуш, уьш дӀабуьгуш бара, Америке даса иштта беттигашка дуй, шуна гина ца гина ца хаьа суна, цо суна гайтара, шен телефон тӀера гайтара, цо хьажа. И нах шена а ца беза бахара цо соьга. Иштта бусулба нах везаш вац ша бахара цо. Ша деша а вара, и ваха а вахана цхьана Францехь деш яра цо, бусулба дешар. Францехь деш бахара цо. Иза алжирецийн да вовзуш ву суна, дуьххьара юха тӀаьхьа цуьнан кӀант а вовзуш ву, кӀант 30 шо сов иккхина ву. И хӀуманаш реза вац ша бахара цо соьга. Вайна шен и хӀуманаш оправдать дан гӀерташ ву. Со хьалха Цхьацца борша кӀентий бохуш, по понятиям бохуш ма вай иза, дагахь цхьа иштта хӀума хезча, кхоьссина догӀийтар ду хьуна цара. Иза юкъара сайн дагахь сразу хӀумаш мел кӀелхьара ас. И цуьнан тӀаьхьа цӀога хьийза момент йолу-кх царна. Бакъдерг массо а вопрос тӀехь ду цара иштта цӀога хьовсош. Гайрабек нохчийн цӀе юй? И бекаш бац, бекаши, ханши, пашаши, уьш восточный там. Тюркский и так далее. Иштта ду-кх уьш, ну, вай лелийна-кх уьш иштта. Суна-м цхьа ша йолу цӀе лелийна-кх вайчара, вай цӀе йоцу. И ду-кх. Цхьа наггахь, цхьа 100 сагана юккъехь цхьа тиллар, я ещё понимаю, цхьа. Но цхьа кхечаьрца лерам беш, там, Китай цӀе, нохчийн цӀе ю-кх иштта, Китай, узбек, киргиз, киргизбек, Ӏарби. Ибрахим. Герман, Герман, цхьа иштта цӀераш франк ю яц ца хаьа суна. Ибрахим, и Ӏарби аьлла цӀе тиллар дукха доху, и цӀе Ӏарбой къаман хьаэцна тиллина ю-кх. Да, типа, иштта Ӏарбо ву аьлла. Иза-м, иза ю аьлла тиллина яцара иза-м. Чисто вай ма еза цӀе ю иза аьлла, иштта тиллина ю иза. Цхьа, я Ӏарбо хӀун ю хууш, я уьш цӀе жизни гина тиллина ма яц. Сайн дагахь цхьа цӀена нохчийн цӀе хӀоттор ю-кх аса, как никнейм хаьржинера аса. Гайрбек, тӀе нохчийн цӀе ца велла. Ай, хаза да. Кхин хӀун до хьан, уже Ӏарбой цӀераш яц, цаьрга марза а ваьлла, хӀинца нохчийн цӀераш тамашийна хета. Хьажа вайн хаа ма ца хаьара, иза нахана хаа ма ца хаьара, хьалха дуккха хӀума хууш ма дацара. ХӀинца санна телефонаш ма яцара Нохчийчохь, хӀокхахь телефон йолчу хенахь, ара ваьлча Нохчийчуьра, Нохчийчохь я ма яцара. Даже Бакохь телефон йолчу хенахь Нохчийчохь телефон ма яцара, карахь лелош ерг. Шун дага ца догӀуш хила мега. Вай хьийзаеш до, домашний телефон олу-кх, иштта, хьийзаеш ерг. Наха кнопкаш санна ма яра цу хенахь. ХӀинцца бай цигахь тӀе дӀа ма ца яхара иза. Хаа ма ца хаьара нахана хӀума. ТӀаккха ца хууш долу хӀуманна тӀехь адамана Бехк била ца беза соьга хаьттича, ле а адамех вела ца веза дуй соьга хаьттича, дац. Ца хууш дерг, цхьа олуш хӀума дара, ца хууш дерг Дала гечдийр ду олий дуй, хӀуьттаренна динарг дац олий. Хьалха вай цӀахь чӀир хӀума хуьлучу хенахь дарий кхоьруш нах, со кхера а цунах, сайна тӀедара ле Ӏеса цхьана зулам дар. Ца хууш динарг дитар, ца хууш хила ма хуьлий хӀума, кхечо динчу хенахь ца хууш дерг хьуна хала хетахь, хьайгара даьлча йоцу хала ца хета хьуна, ца хууш хилий хаьа хьуна. Цундела адам кхеча дара, ца хууш хилларг дитар. Ткъа цундела олуш дарий, ца хууш долчунна Дала гечдийр ду олий. Солта, иштта цхьа айса лелочунна, иштта цхьа чӀогӀа критически относиться до ас тӀаккха, как бы, нохчаша лелочунна иштта отношение хуьлу сан, сайга тера. Цундела просто цецволу со иштта, хӀинца Ӏарбо, хӀинца немцо боху, ИбрахӀимас мо иштта цӀераш деккхаш муха хир дара вай, или Китай бохуш дац. ХӀинца ахь ойла йича, цхьана къам юкъахь, любой туркой, любой Ӏарбой хьаэца, значит, царна юкъахь ю моьттуш вац, и вай лелош йолу Ӏарбой цӀераш, типа, священный ю бохуш. Да, юкъ. Кхин тӀе хӀара цхьа суьйле, цхьа чабан чу йолий, цо вай нацики бохуш, да? Тела. ХӀунда динарг зубами, не зубами бохуш, цхьа яхкел хӀума яц, цхьа гибнюков. Нацики. ХӀара Ӏарбой, коталхина волуш хаза цхьа Дела, и дош общественный меттахь вуьйцуш вацара со, Дела, дӀа кердерза, багадерза дирзина дӀабаьхка беза. Короче, и цхьа хӀун ю ца хууш, цхьа хьайна хьабевлла бу ца хууш болу, да, цара цхьана Ӏарбоши, Ӏарбо завоевательши цхьана тӀаьхьенах, да, хӀара чу ваьлла нацики баха безара окху. Да, и хӀокху дуьнен тӀехь и самый цхьа отсталый, цхьа необразованный къаьмнаш дац, уьш бу вай друзья лаьцна. И ду доккха хӀума, хӀинца хӀара европейцаш даже нах ца хета вайна, хотя вай тӀе а лаьцна, массо а поддержка еш, иштта Ӏаш бу. ХӀинца хӀокху чохь хабар доцург, что вай нохчашца царна иштта белхаш деш ма вуй со тӀаккха. Цара дуьйцуш долу хӀуманца и постоянно цхьа жалобаш хуьлу царна хӀокху къоман реза боцуш, вай Европан реза боцуш дац, хӀокхахь галвер ву, хӀокхахь галвер ву, цӀа ваха веза, хӀара дан деза бохуш. Хотя цӀа боьдуш-м ца хуьлу уьш, но цхьа хӀокхерах ларлуш бу-кх уьш, как бы, Европа шайн бераш галдохур ду бохуш. ХӀокху дуьнен тӀехь дуккха хӀума хийцалуш ду, дуккха хӀума хийцалуш ду. Со хьавеанчу хенахь цхьана метте керста нах бу, хӀинца иштта бу со. Ас бакъдерг ма боху хьоьга, бусалба нах ма бацара уьш санна оьзда лелаш, оццул оьзда лелаш бара и нах, ас, например, сравнить боху азербайджанцашца. ТӀаккха дӀахуьлуьйту вай уьш зударий. Дела, оьзда лелар хьан уьш. ТӀедухурца дуй те зударий, хӀинца хӀокхахь беш, цхьаболчара иштта дукха беш шиъ бу уьш, важа олу, в общем, бусалба хуьлу-кх. Церан зударел оьзда лелаш нах бара. Хан-зама а йолий, юкъа 10-15 шо даьлча хьа, хӀинца нах цхьа адамаш шуна гина ца гина ца хаьа, жӀаьлеш лело буьйлуш, духар кхин чӀогӀа церан галдолуш, дӀадоьдуш ду. ТӀадогӀу хьалха-хьалхалера хан дӀахьаьжча массара цхьа еха кочамаш, шуьйра кочамаш лелош иштта. Иштта хьадогӀуш ду хӀара, тӀаккха суна-м ца хаьа дона. Саца ца ло хьоьгара, эцӀа агӀор ца даккхало хьоьгара, эцӀа агӀор ца даккхало хьоьгара. ХӀара иштта го-кх суна хӀинца говраш тӀера хьадуьйладелла машинаш тӀе хойжан дӀа ца доьду, и цхьа агӀо ю, тӀаккха важа ца хуьлу духарций культура. ХӀинца хьалха шуна хетта хир ду-кх, етт хечи йолуш голаш тӀе кхеча дӀайла, аьлла иштта хетар дара. Йомала тийнара, а хӀинца иштта дуьканахь юхкуш ю. Иштта гой шуна и хӀума? ХӀа, и до цхьа йомала тийна хечеш, и хӀума шуьца яц гӀо. И хӀу яра, хӀара европейцаш бацара, хӀорш а бара шуна, уьш цхьа ши жёсткий по понятиям нах, ас хьалха элира, Со цхьа 50-й, 60-й годашкахь цхьа старый снимкаш яц ара интервью хоттуш Германехь. Шайн нормально кечбелла, короче, кегий кӀентий, ну, молодёжь, видишь, да, шайн костюм хечи, шадерг чётко ду церан. Но единственное, меш еха ю-кх церан, короче. ТӀаккха со кхетарехь, иза хенахь немцоша еха меш лелош, цхьа чӀогӀа эхь долуш, хӀума долчух тера дара. Я так понял. Вай чӀогӀа реза болуш бара уьш, оказывается. Вай лаьтта хечеш текхочена до кӀажал охьа ца йолу мачан бу тӀе. Ваша йоцу хечеш лелош бара. ХӀинца и бусалба бохуш цара ца гӀуллакх, цара хьалакарчина ле, яццина лелош ю. ХӀора цара хьалха лелош яра уьш, лаьттах ца текхош йоцу. Солта, и еха меш леллера вайн юкъахь эхь ма ду дуй? Дела, суна ца И хаа лаьа, суна вай эздалц муха дуй, мос леллера? Со хӀинца, со как бы, со дукха дерг Европе хьалакхиа ву, ну, суна цхьа муттана дагадогӀуш, суна хьахетарехь, еха меш леллера эхь лоруш дара моьттуш ву-кх со, точно аьлла-м ца хаьа суна. Вот. Гуттар еха меш хилла яц вай. Гуттар еха меш хилла яц, суна ца гина уьш. Суна ган ма еза, барса динца дайна вац со. Цхьа еха аш юьйцу меш ца гина суна. Йоцу лелайора, корта дӀабош хилар дуй, иштта лелайора дуй. Ахмат-Хаджис лелош хенахь, цу хенахь мегаш яра. Цуьнан еха яра меш. Яра, как обычно. Цу хенахь. Яцара обычный короткий цу хенахь по моде. Советский. Цуьнан меш еха яра суна, иштта гина ма ваций, на вас до. Куйтина гина суна. Цу сарч тӀехь. Хьалехчан гур ю шуна. Я с детства постоянно вот слышал, цхьа жима еха мос хилчарна, еха мос ма лелае бохуш. Товш дац бохуш, къонахчун еха мос ца лелойтар вообще родехь тхан. ДӀаяхий кӀозарш бохуш бара? Даже не яхий кӀозарш, типа, нормально, если нормально иштта ца лелайора, добровей даже если. Блатной беш бац, совет айдалла долуш хенахь, блатнойчара лелайора. Всё равно хӀокху дуьнен тӀехь уггар или и дисна хаьа суна, дӀа тӀехьаьжча, кхин къаьмнаш хилла и жёсткий понятиш. Но самый цхьа спартанский, цхьа вуьйцу, но законаш долуш, вай нохчий бен бац, суна дукха къаьмнаш гина. Или вукхе дӀадевлла хаьа уьш. Не, иштта хилла вайн тайп-тайпара къаьмнаш, цхьа инзаре суровый йолуш, правилаш йолуш лелае езаш. Японехь хӀинца догӀун инзаре взаимоуважительные традицияш, культура, цхьа лишний движение яккха ца мега цигахь, громко хабар дийца мега цигахь в общественном транспорте, на людях. Даже ноги широко расставлять там нельзя, хьайн тап аьлла. А веза цхьа инзаре дукха правилаш ю церан. Как там обгонять кого-то, переходить там, вот так. Дела, илма бакъдерг аьлча, дукха перебор хета суна нис, короче. Ай, хӀара дай, важа дай, вист ма хилий. Ну, цигахь и муса ложиться дина, цхьа инзаре къиза традиция, культура яра церан, и взаимоуважение сложиться дина со времён самураев, когда ты просто, идя в толпе, докасался до, там, человека, самурая, он имел право тебя зарубить. Цундела иштта личный границаш уважать ю церан, вот до такого уровня. ХӀинца муха хийцалуш ду хаьий, наоборот, сайна тӀехь аса бессознательно наблюдать ца волуш, заметить дина ас, хотя хӀинца массо а хӀума, может, хир дац аса лелош. ХӀинца модехь хӀун ду, и хӀун алара цунах, как бы, подчиняться ца дар олий законан или хӀун, оцу правилаш яц, правилаш нарушить яр оцунах мо эр ду цхьа суна. Цхьа иштта агӀор хийцаделла, хӀунда аьлча хӀинца немцой хӀинца баккхий нах бац, царна тӀехь иштта шайн цхьа уважение, шайн по понятиям лелаш го суна уьш, Уже молодёжь более дӀахецна ю хӀара, дац. Кхетий? Даже суна тӀехь повлиять дина и цунна. Ну, суна немцаш муха бу ца хаьа, ну, вайнах общество суна иштта ду аьлла хета, постепенно правилаш меняться деш ю, цхьа общество более свободный, либеральный хуьлуш ду. ХӀинца и немцой бац, со хьалакхиъна ву-кх и немцой ца безаш, царах вон кинош йохуш дац, уьш цхьа гуттар а болуш. Ну, вукху нет, и мичара дара ца хаьа суна, гӀазкхий шаьш бара хьуна уьш деревнаш чу йогӀуш, церан форма тӀе а йогӀийна, хӀаллакбеш, церан догӀун адам меттах даккха бохуш, иштта хазар суна, вайнахана юкъахь дац, и хабар дӀасалур дара. ТӀаккха юха воккха мел хуьлу, хьан делахь, харц луьйш хилла-кх хӀара нах, церан заводаш дан, Урал мотоцикл церах тера йина, церан хӀуманаш лечкъош, хӀинца бохуш иштта. ТӀаккха Шамилс олу царна теге, тӀом ца беш царна дуьхьал цхьа гӀагор хиллехьара, тахана Мерседес хоьхкуш хир ма вара хьо олий. Ас поддержать до цо аьлла дешнаш, нийса бахара цо. Ну, эцу немцашна вон хьал хӀоттадина, эцу советский коммунистический армис инзаре вон. Шуна хаьа ца хаьа, суна дийца хаза дац иза, и полностью оккупировать йича и советский армия, цара тӀехь насилие, не насилие, короче, оцу кепара хӀуманаш леладина цара. Цхьа сотнями тысяч зударшна. Хезий шуна, иштта-м немцой шайн хан чохь шайн тёмная история хӀун вай ма, хӀо ша всегда дийдаш ца хилла, хӀо инзаре тоже адам хьийзийна, миллионами и жуьгтий байина, газ камера чу бокъуьйтуш, чу и газ хоьцуш, кхетий шу. Иштта просто хӀинца уже жима хийцабелла уьш, шайн ошибкаш нисдеш, шайн гӀалаташ дӀадохуш. Но в своё время хӀо ша хилла просто вон бен нах. Цара шайн ошибкаш нисдина бахахь, хӀора ма ца нисдо и цара шайн ошибкаш. Цул сов хьуна гина йолу кинош, эцу немцоша яххаш ю хьо хьаьжжиг, ле англичанаша яххаг ю хьо хьаьжжиг, ле гӀазкхаша яххаг ю хьо хьаьжжиг, иза башхалла карор ю хьуна цигахь. Единственное, цхьа хӀума мегар ду хӀокхара. Делийнарг и жуьгташна тӀехь там, жуьгташна тӀехь дукха, ну, издевательство эр ду-кх, и камераш хӀума, ну, не более цыганашна тӀехь лелийна, там, они тоже там, это, пострадавшие. Но цыганаш так особо миру признать ца бо, но жуьгтий бина. Ладно, хӀорш бехке бу, там они это признают. Дуй, шаьш бехке, да, ихний правительство там ещё до сих пор они выплатили, да, эти компенсации, всё это. Но советский власть, который там уничтожал тысячи, миллионы своих граждан, миллионы, миллионы, это не чужие граждане, своих граждан под предлогом там этот высылки, там ещё чё-то там, расстрелами, им и къаьхьа де ма ду уьш, там это население, там это целого государства они расстреляли, там, если количество посчитать там. И дуьйцуш дац, хӀунда аьлча, это Жуков, генерал вуй, и маршал Жуков. Это же мародёр был, сколько он там наворовал всё тут, там это, приехал там. Сегодня Украина, как они воруют, грабят, унитазы, там, стиральные машины. Этот же маршал ву бохуш волу, и, прикинь, государственный там это, военный служащий хилийта, наворовал такие ценности, вагонами вывез там из Германии, дуй. Останки вот это до гвоздя, то, что они вывезли, до сих пор там работает в фабриках в России. Даже до сих пор церан фабриках немецкие станки стоят, работают. Об этом никто не говорит там это. Вот это всё там надо тоже говорить там. Да, хӀорш, они там за это 4 года там повоевали, да, убитые есть там это, да, совершено преступление. А Советский Союз сколько совершал? И вай дуьйцуш дац, как говорится, победителей не судят. Нет, судят, мы должны это знать там. В любом случае, чеченский народ должен это знать и помнить. Это враг номер один для чеченского народа. Когда мы будем оттуда там это маршировать, тогда мы придём там это, кто нам враг, а кто нам друг, да, и там. ХӀокху Европа нам ничего плохого не сделала. Да, дийца дукха ду и там, может, кто-то добавит. Честно говоря, иза дукха дийцина дац со. Меня отключили, я не мог сюда зайти уже там 20 минут пробовал, кое-как зашёл там, это, наверное, ещё отключат. Хьо чуьра выкинуть вира или цхьаммо админаш дӀавейра? Админ мила ву кху чу олехьа, Ибрахим? Ца хаьа, чуьра аракхоьссина, я не мог это из трёх-четырёх телефон чу ца валалуш, там это, щас только это. Тахана суна хьаелла, Госдепо админ елла суна. ХӀинца сара. Делахь со араваккха. Суна кхин гӀарам дац, со чу вала баьхка ма хилла. Солти царний къамел деш ма вара, там, это, Ибрем, тхо шиъ къамел деш а, это, дуй, меня выбросили там. Чу ца валалуш, иштта къахьоьгуш, кое-как зашёл. Представь, да, Германин ва еврейшин из-за Холокост шарахь 600-800 миллионов евро луш ду бах цу юкъахь. И до сих пор дала дезаш ду бах царна, хӀинца луш Ӏаш бу бах. Цхьамма циганаш хьахийра чохь, суна шу царна юкъахь хилла ца хилла ца хаьа суна. Со царна юкъахь нисвеллера. Со, по данным, эти цыгане больше пострадали, чем это жугти. И просто про них никто не говорит там это. Со циганаш юкъахь нисвеллера, нисвеллачохь циган вара соьга дуьйцуш верг. Шайн хьалхаваьллачо, шайн цхьа цӀе яккхара цо, цхьа президент, цхьа ваьлла. Цо олура боху, хӀумаш ма лечкъае олий. Шаьш бахара цо, шаьш накал хевшина уьш, шаьш циганаш накал хевшина, хӀумаш лечкъора баха цара дуй. Хьажалахь тӀаьхьа цо и дийцира соьга. Йо, тӀаккха суна циганаш го, царна луш алапа ду, суна тӀаккха новкъа вагӀа цхьацца меттигашкахь нахагара ахчанаш ду. Аса к чему бах? ХӀинца гӀазкхаша депортировать украинчу, литовчу, кхиберш, кхечу меттахь болчара оццул хӀума лелийна дац дуй, къаьмнаш дац цара санна. ТӀаккха хӀинца хӀора дитина Ӏад, хӀора хӀинца Ӏад дуьтуш дац, и хӀума дац цара лелош долу боьхалла дуй. Шайн цӀенош а дохош, лелха а лелхуьйтуш, вайна тӀеяздеш, цу тӀехь вай дайа а дойуш, и церан боьхалла ма яц цхьанна агӀор соцуш. Со тӀаккха цундела теша со, цара шаьш тӀе, церан пурамнаш а йохуш, шайн нах байина, нах шайн тӀеман дӀабахийта, по современному маттахь мясо олу, мясо тӀеша. Цара лелийна со теша цара, дуй. Цундела немцашка хьагор хиллехьара, тахана цигахь ду дуккха адам вай. ТӀаккха тхо кӀело ю царна, арахь бац уьш. Юха церан машинаш, хӀумаш гӀоле ю, цо нийса бахарх Мерседес хьоьхуш хир вара ас, юха бахарх ас поддержать до, цо нийса бахарх. Цхьа хӀума ала лаар дара сан, жуьгташна хилларг. И во время, эцу хенахь дуй хилла долу положение дуй хӀокхахь. Жуьгтий дика Ӏаш хилла кхузахь дуй, туьканаш йолуш дуй, шой и банканаш там заведовали, кхеча шой дӀатаса массо а меттехь. Типа, немцо даже ходили там, жуьгташна болх дуй там. Они небрежно дуй там, это, пошёл вон бохуш санна, иштта отношение хилла жуьгтий кхузахь. Нет, рассказывали дуй. Так, когда пришёл власть, вот этот радикально-националистический, эр ду-кх вай там, чтоб не обидеть. Для немцев это нормально, власть. То есть сегодня Путин муха, для русских он хороший президент, но для нас это плохой. Иштта эр ду-кх вай. Вот он этот вот начал там этот, немцы у себя в государстве даже там идёт там это жуьгтийн болх, его там это пинает, выкидывает, балха ца оьцу, там это пошёл вон иштта. Вот это всё надоели со стороны той и этот, и пошло вот это, и чтоб это очистить. Но он очистил всё там, до сих пор, да, уже они знают, там это где-то оседает, это надолго или бохуш, да, с чемоданом они сидят, дуй. А раньше это было, как будто они хозяева. Цундела хилла хӀума ду боху. ТӀаккха бехк ма баций, пришли в чужое государство, там хозяевами стали. Иза тахана эр ду-кх хӀинца, да, там, пошли другую, там, это, туда, там, куда они, типа, со стороны, тут хозяевами они стали. Но я не говорю, что они хозяевами там стали. Попросили советские власти, как нас учили, пришли жуьгти, попросили поночевать, и там у тебя всё, дом забрали, и всё, там хозяевами стали. Типа, иштта преподносить дора цара и Палестина, Израиль. Ну, может, это не так было? Ну, образно, да, цхьа иштта хуьлу-кх и цхьа подумать там и, ну, массанхьа хилла хир дац, может, это Берлине был, окраины, там, это Берлин, Бранденбург, там, это по всей Германии, может, этих евреев не было, но 6 миллион хилла боху уьш, ну, значит, довольно много их было. Там, ну, делахь а дика пачхьалкх ма ю и 6 миллионов. Ну, иштта и бахьана долуш дина хӀума ду боху хӀокху Гитлеро. Чтоб это Не, на самом деле, дуй, и по большему счёту, дуй, натянуто, притянуто за уши, что исторически это разобрано, обозначено там, евреев погибло не более 100 тысяч. Все остальные народности там в намного большем количестве погибли. Просто евреи это себе сотни тысяч фильмов высняли, свои эти интересы, лобби продвигали, в Голливуде фильмы сняли, список Шиндлера. Каждый день их показывают, и эти списки также включены в национальные программы образования, чтобы никто не смел усомниться. Вот, и это 8 миллионов там якобы убитых евреев, это взятая из воздуха цифра. Она никаким образом, этот, не устаивает никакую критику. Давно разобраны факты исторические. Иш да, ты просто когда там это, Германия уже там это подходила к концу войну, там просто они там нашли эксперимент, еш ма хилли царна медицинский. Конечно, да, ну, медицинский эксперимент, тысячи докторов. Да, тысячи там и 2, 10 тысяч. Но они 5-6 миллионов они убили там, им понятно, там кто-то там переехал, уехал, просто хилла бейна цара там это эксперимент есть. Скорее всего, сегодня, да, вот этот в мире там этот перешагнул вперёд насчёт того, что они в то время эксперименты делали. И Россия чё не делала, психушки чу вуьллу, да, всякие таблетки там, психотропные, они там и придумывали, и это испытывали над людьми там это, Советский Союз. Там это миллионами они поубивали там. Это дуьйцуш, да. Но на самом деле и результаты этих экспериментов по сегодняшний день используются там. Благодаря этим экспериментам выяснили действия различных ядов, медицинских препаратов, там, животных ядов, также сколько человек там может без воды, еды провести. Иштта олх, иштта олх до. Это дураку ясно, да, дехкиш да, юр на цар да, ва молх чокъоси, хӀара до гӀа вадожо тес до аьл, хьуьнча болчарна. Тоьхна юьртахула, иза юьртахь болу нах юкъа чекхъяьккхина дӀаяхийтар цара, шиъ дона, цхьа до ца волу, кема хьалочу кхин цхьа радар, и санна шиъ марха санна цхьа хӀума дац, вовшах йолуш яцара уьш. Просто и хӀума дойуш хилар, at least тӀера дона хӀумаш дӀаяха дац, юьттара хӀума дийр дара, иза ма ца хаьа дона. И цунна чӀогӀа лоцуш хила, лоцучун. И медицинский, и там против это, систему, там вот это, химические там оружие, они там придумывали, там это испытывали, там это новичок, хуичок, это всё, это хьанта, они же над людьми это испытывали, там это. Мы-то это не знаем, как они дошли до этого. Тарбо паспорт, что. Иштта объяснить те положение. Цец бор бара уьш даже оццул со а сехьа ваьлла. Вай цӀахь паргӀат сехьа ца буьйлуьйту. Дера ца паспорташ ца ло. Пенсиш дахар муха дара. Например, бераш зудчунна пенсиш дохку, стагана пенси ца дохку, тӀе вахча, и ца война дена, мобилизация. До 30, 30 лет и кхаччалц берш буй, оцу 30 шарен чу кхаччалц берш, та призыв ян йиш йолуш бу-кх уьш хӀинца. Я дуккха а молодёжь ма ю ийзор. Дела возлор буьгу, дӀа а ма буьгу насильно, чуьра дӀа а ма етта, и а ма лоцийта, нехан цӀий а ма йоккхийта. ХӀунда аьлча хьан дан хӀума дац, и телефон хьажийна, иза важа дийр ду, хӀара дийр ду аьлча, дан а деш Ӏаш ма буй уьш. И дан а деш, ер дерриг дуьненна хьалха, хьо иштта дӀа ца гайта, ахьа любой хӀума доккху. Всё. И метод чӀогӀа ю-кх вай цӀахь. Официально хьан дуьйла метте бохуш, нах хьа а гулйина, вагонаш тӀе бухуш дӀакхуьлуш бац, но метод вайна хууш ю муха ю. Стопроцентно бакъдолуш хӀума ду-кх и. Баккхий нах де, кийпаш тӀехь, цхьайолу кийпаш тӀехь гина, баккхий нах, кӀежбелла, бага ца лар, цергйолуш болу нахана передовойшка автоматаш дӀа а, дӀа муха бохуьйтур бу и нах? ХӀун тӀом бийр бу цо? ТӀом бечу стагана новкъа ма ву иштта стаг, дӀавада, хьавада. Къавер воккха саг, Окопаш чу Ӏийса хама яц. Бу дера дӀакхуьлуш. Шен ден докъе вале Кадыров. ХӀунда и хӀу ю е вообще? Я лийча леш яц, йича яккхаш яц. Вала вижа, метта веча, нехан керчхьа яха боху. Фараонал хуже ву. Уккар цара уккар деш оцу России момент юй. Дела маршалла хуьлда. Оцу России цара упускать деш момент юй. Ай, хӀинца Госдумехь ву, например, адам. Тапча лелаеш. Деши тапча йолуш. Какие моменты они упускают? ХӀорш къабел нах Ӏо а хевшина, бераш санна хьо телефонаш чохь разборкаш еш хьо пацанаш муха хуьлу цхьа? Блатнойш санна, куьйгаш лестадеш, цара санна цхьа пӀелгаш дина. И хӀумаш дуьйцу хама яц, кхин и власть вообще ца хаьа царна, вообще цхьа хьекъал яц цаьргахь. Уьш ма бац цхьа а разборкаш е идбеш нах. Уьш и нохчи буй вай цӀе нохчи. Ша тахана вон деш вала, любом из вел дӀавер ву, къамел дац, и шадерг дӀадер ду, но зато те предать а динехь дуй, хотя бы дела. Предать динера аса шен ден докъе дахарг, но хотя бы концерт, хотя бы цхьа де аса аьлла а ца деш. Бераш санна. Оцу 90 годашкара баккхий хилла бац кхин нах, Делан Къуръан вар бац, е и Рамзан яц, е и Адам яц. Адам вообще яц. Высших чинах государства болу нах хӀорш разбойникаш, шин санна уьдуш ши хьо пӀелгаш леса, представить не цхьа блатнойш муха ю хьо цхьа куьйгаш да. ПӀелгаш йой цхьа къамелаш еш. Уьш лийр ю. КӀежъелла нах. 60 шеренга чу а боьрзуш. Сильнейшая Россия власть захватить йиш йолуш яра кхечу. И Путин, и мудак ю, иза дӀалийъеш, аха, оха, ахь боххург бохуш ду яхана хьалха. Нах иштта деш ма ду и. Хьакхара нохчашна тӀе мийраш хьоькхуш. Я шайтӀах, я Делах ца кхоьру, я цхьа а хӀума ца уьш хӀун ю. Путин ю уьш ег хьалха цхьа как-то враг вела хьекъал долуш хетара суна цхьа да, делахь. Цхьа хуьлий всё-таки делахь, хьекъал долуш хилла хӀара вали, КГБ хилла хилча къахь ди, дӀаяккха, дӀа вообще цхьа хьекъал йоцу хӀума ю, и тахана гуш ду-кх цуьнан хьекъал. 24 шарахь цо властехь волуш хӀун го бина хилла шена. Гуш ду-кх и. Цхьаъ лард военачальник яц цуьнан, лард арми яц цуьнан. Хьалха кхетара я, о, жимачу, КГБшник, цхьа власте веана, у, бохуш. Оказывается, оцу Советский Союзо йина йолу оцу хӀуманаш тӀе яьхна уьш, и мила аьлча. Лелош, эц вай дай а дайш. Путин. Путин хӀун ю, я вообще? Как слово, я сразу кусты боху, къамел ду. Цундела, цунна дасна ца бахара уни. Кхин хӀума дацахь, ве аьлча, ве аьлла ша гӀазкхи бара. И предатель хиллехь, и милла хиллехь. Иштта хӀума ца аьлча, хӀун ю? И власть шайн кереча леле хууш нах бац уьш. Дела дахь бац цхьа гарен. Нахана шаьш баккъал дукха а боьзича, и шайн луучу агӀор дан йиш йолуш бара-кх уьш, просто хӀинца луучул тысячу раз и Рамзан сохьта гӀалин легкий беггеш ара а ваьлла, и дан уьш наха, хьо вохучун, хьо вохуш ву я Рамзан бу. Цу тӀаме хьуна бакъдерг дезахь, нохчий шаьш бу гӀур болуш састам. Просто и Украина уьш, Путин хьекъал долуш хиллехь, тахана Украина, Россия ши хазнех санна, как братьяш, доттагӀаш санна хир бара уьш. Путин яц и цхьа дружеский, цхьа хӀуманаш дац цунна. Он Цуьнан яц хьуна имперец. Цхьа хуьлу хьуна сосед волуш, хьан лулахо волуш, пачхьалкх елахь, иза цуьнца хаза хахка ду хьуна. Цуьнан хьаеккхина, и гор хӀоттина, и шен хӀума тӀе а даьккхина ваха, и ю. Понятие. Цундела ду и. Шайн лен дакъа яхар шуьйра гӀаьскхий. И гӀаьскхи вообще тахана примерно цаьргахь а ваьлла, тӀом беш. И со вообще цецволу, со де, со вообще цхьа, даже хӀух доза доцуш, ойла еш, ша тӀаьхьа ца кхуьуш хӀума ду-кх, везан Дела, хьо ве а ве, хьо насиловать веш, шен луъург деш болу нахаца дӀа а хӀоьттина, брат бохуш, тӀом беш. Вай просто так баханаш бу-кх цига гӀаьскхи дукха а безаш, вай нохчашна юкъахь нах. Шен цхьа случайш Ӏиттаелла бахана нах, ладно, понятно, иза кхеташ хӀума ма ду. И ду вообще инзаре хӀума. Брат, ну вай. Валлахь, кешнаш, вай хьал Котар-Юрта, вай бун дӀабаьккхина шорта нах. Хьал мичахь яра, я ГӀойсте гӀо. Цига бун теттан эзаршка лаьтта баьхкина кӀентий. Структура балха ма хӀитта вообще. Ва муха вай структура представить дан, нехан саг хьайн ден-нанна доьттича хьайн командир вуй бо. Командир хилча хӀун ду хьуна ден-нанна деш? Лично суна гина-кх и хӀума. И болуш, суна тухуш болу нах, оцу вукхун, оцу стагах цхьа стаг вара-кх, цунах кхийра а кхоьруш дац. Цо и муьшка цунна хьалха ца йича дуй, бахьа ца бохьуш бара-кх и нах. Ва и болх шен тӀе а бойтуш, болх муха вой? Цучча шен чухьара гӀола ду, гӀийла миска таккхал, эс вахана шен догӀан стройке гӀийла болх беш, Дела, цхьаъ да вац хьуна, вортан тӀе хин хьан лиъча, ту оха дӀа а вой тхо. И нахана вали вац хьо. И тишхина ден дукха егӀаш и структураш. Но бала пайда болуш хӀума дацара и шу тӀаьхьалонна. Боккха водуш, ас дала еза хьуна цара. И дӀавахача, суна цхьаъ бу возуш, и хьаваьллар цига дӀа ца возуш. Короче, дӀавахача, командир вуй цара. Со иштта сихвелча денна олуш, в общем, туда-сюда, и вайх ловр дац хьан. Короче говоря, балха хьаваца веза хьуна. Делла суна денна тхо ма дац, аьлла, чуьйна ца хьахайри. Циган нах буй, например, ахьа цхьа хьавалина, вайшимма вахана цхьа хьавалина, дӀавала вайна, хьавалавелла аьлла. Цхьа спискаш тӀе гина, я цхьаммо кӀур боккхуш ву аьлла, я цхьаммо мотт аьлла. И бакъ ду, дац, цхьа и мила ву, цхьа хьавалина, ладно. Вукхунна хьалха хьала а хӀоттавой дуй, етташ ву-кх хьо. Хьуна мел чӀогӀа ца ваха ца лаьа. Ткъа хьуна, ткъа хӀун болх бу и? Цхьа а уважение йоцуш, я цхьа а вовше, цхьа а хӀума доцуш. Я вовше дан гӀо а доцуш. Вовше меттанаш детташ бу-кх уьш тӀетаьӀӀана. Хьуна гӀо дой, и хьуна гӀо динарг дӀа а вийцина, цунна тӀаьхьа дийр вообще страшно хьал долуш. Милиция долуш. Вара, цига оцу отдел чу, оцу подвал чохь бохкуш. Иштта хьалийца чу дӀа а йиттина. Балхара дӀа а яьхна. И къаьхьа дидина. Езаре йолуш ю цу чохь шорта ю. ТӀекховда, шен мила ву ца хаьа цунна, хӀун ду ца хаьа цунна цхьа. Короче говоря, чӀогӀа хьакхаш болуш. И езаре йолуш ю. У них в крови это, граф. Так что, нормальный ши, короче, нормальный верм. Цигахь хӀун ду, гинарг дӀаволан цига. Хьан тӀе муха болу гӀала, хьан дуьйла, хьан дуьйла эцу гӀала юккъе, Дела дуьхьа, иштта бӀа мел легко Ӏехало, мел просто легко Ӏехало. Реклама муха яра вай? ХӀинца дуккха ма яц цу цигара хьаве. ХӀинца хьалха хилла, хӀинца цхьа шо хьалха хилла хӀума дуьйцу ас. ХӀинца дуккха и цхьа шо хилийта грубо. Хьан дуьйла, хьан дуьйла эцу гӀала юккъе шайн УАЗик хьоькхуш, Ӏийза ду шу, 20, 35, 40 тысяч зарплаташ хир ду шу, кхин шу. Хила хӀума дац, шайн Ӏарш вармаш тӀе а йоь бохуш. И рекламаш йина, туьйхьа бераш хьагулйина даппаьлла, дӀа чу кхиссар-кх цара. Иза де, иза доккху цара. А структуре воьду хьо. Просто представить, оцу гӀалин юккъе УАЗик хьоькхуш, хьийзар ву оцу 40 тысяч лонгӀана аьлча, дӀагулбелар-кх уьш шаьш. Хьалха цу структурашка бакъдерг дийцича, и структураш ма яц, но хӀинца йолу структурашка балха хӀотта, среднем жима структуре балха хӀотта, 500 тысяч минимум дала дезаш вара-кх хьо. Самое меньшее. ХӀинца миллион доьхуш ерш ма ю уьш, хьо бесплатно ма гӀо, цхьанна структуре ма гӀо. Шуна санна деза шуна и нахана, и дуьне деза, машен еза, кхин еза, и то, и зулам ца далийта, са детташ Ӏаш бу ма нах. ВаллахӀи, тоьар ду-кх нехан са кӀа чуьра хьа а валийна, бехк юьнахь доцуш. Хьуна никогда жизни хьан некъ хедина, нахана дина зе-зулам доцуш хьа а валийна, хьан ой хьаза вахча. Нахана юккъе кхана лам. И хӀума хьан керара дӀа а даьлла, кхечун кера деш, хьуна болу, иза болу тӀебийр буй ца хаьа хьуна? Хьан чуьрчарна. Ахьа диннарг, ахьа нехан неӀарта тӀе даьхьнарг. Придуркаш. Аьтту баьлча дӀанийса бахьана вежарий, ничего, потихоньку. Иштта бу-кх уьш, хӀун дийр ду вай? Вайна юкъе хьалакхийна, вайнах бу-кх уьш. Просто поддаются на коврижки, и ду-кх, хӀума дац. Шен масхана цигахь хир хӀума ма цунна. Эл хьакхвелла. Я понимаю, да, со вац миллиардаш долуш, кхуза вена вац миллиардаш цӀахь ца хилла. Айса ца дехнарг дӀа а вогӀу. Ву нах бу кхузахь кхин. Ма гӀо, Ӏад бит. Ца их буьйлалой бала. Представь де, структураш нах ца их буьйлабела. Мел кӀаз дӀадала доладела, и тӀаккха дӀадолий хӀума. ХӀорш цхьа жимма капек олуш ша, жагина нах дӀалаьллачу цхьаъ дӀахьалха, торро дӀахецало-кх уьш. И тайпа ду-кх хӀорш. Ой. Цул тӀаьхьа вай нана елахь Украине дӀабига уьш. Буьгу дера Украине дӀабиги бен, кхин хӀун дан, хьо моз дан хурмийла хьуна, хьо УАЗик тӀе а хаьвина, 40 тысяч хьуна баттахь луш. Хьох яхкалиг дина ду. Давай отрабатывай, али, дӀавахийта бохьа. ДӀавигча и велар цхьа, хотя бы жима тӀехьа сецуш мукъа белар цхьа нохчи хуьлий, цхьа дукха гена тӀехьа баца, цхьа передовой хьалха дӀа чу а ца кхуьйсуш. Цхьа мелла а хуьлий, цхьа объекташ хуьлуш, иштта цхьа, как внутренние войска, МВД ю иштта цхьа. Иштта хила безаш бара хилча а нохчи иштта метте, хӀунда аьлча вай дан ма дац. Яра придурок кхеташ ма яц и иштта дан. Хотя цига дукха вай дуй, ладно себе вай хилийта лууш бу-кх уьш буй. Хорошо, тӀаккха иштта цхьа внутренние, как внутренние войска, а не как военные, да, аэробот, тӀом беш. Прилетает полиция, милиция, не знаю, какие-то объекты, что рушатся, тысяч два-три, а цхьа полтора тысячи кӀант хилийта. Наггахь цхьана, цхьа слегка событие йоцчу-кх цхьа жима герз хӀума кхуссича. О, ва, бохуш, цӀераш ца юьйцуш, шайн Ӏовдал мел лозунгаш юьйцуш, Ахмат Сила бераш санна. Лела ца хаар ду шадерг. Цундела иштта шайн ма луъу кхеран мостагӀаш, пӀелг хьал чу а боьллина, и тӀе дӀа а тесна, дуьш даш дӀайсай кхуьш гиний пӀелг тӀехь. Шайн луучу агӀор. Ванька, Станька, а ну-ка, ва бохуш, иштта лелош ю. Лела хуур дерш дӀа а боху. Вукхаьрга. Ял хьал хилларш ца яхар кхин лелла хиъна дӀа. Дела вазвар ца баха къакъ къам, тӀам юкъе доьллина бахар, еха, е тӀаьхьа тӀеяьхнаш, е ерш. Я шайна лаа даа ца хууш, нахана бале ца бовлуш. Я и кердечу, и власть цунах йийна дуй, дальше цунах шайн властин охьа ерш Нохчийчохь хьажа, Нохчийчохь тахана цара власти хӀитто. Какой а Нохчийчу хӀоттина власть, власть ю. Хьенан керахь ю, а милче а тахана цига хьайн саг дӀахӀоттавича, Путин дӀаваьлча а тӀевогӀуш верг иза ма вуй, иза санна йолуш ма ю уьш. Оцу власти депутаташ шаьш, оцу лакхе чинаш власти хьагуш, цига хила дезаш ду и хуьлуш дерг. Пока есть время, Путин цец а иккхина, ша мича хӀун леладо ца хуучу юкъана цига мел дукха хӀума далур долуш ду. Оцу Украине тӀе гӀо ша хӀун дийр ду ца хууш, доьхна хьийзаш ма ду и зуд. ХӀорш юйла а елла, наоборот, нохчичу, нохчий бераш любой дӀахӀиттий, сий а бохуш, дӀавара, ца хаьа царна власть е. ХӀорш вай цӀахь тӀемийраш хьекхар, хӀорш депутаташ хӀиттар, коьрта чохь цхьа хӀума йолуш хӀумаш яц кхуьш. Церан быдловатость гойтуш ду кхин. ХӀорш бераш санна разборка йо, хӀо хӀу ю, е, кӀур баьккхина нах хьа а лаьцна, дӀа а веана, хӀара ву цхьа нотацеш юьйцуш, хьо цхьа бер санна дӀа а хӀоьттина, гиний адам. Чем он вообще занимается, придурок? Депутат Государственной Думы, высших чинах России. Ца хетий хьуна цаьргахь понятие вообще? Уьш 90-х годах йиссина хӀуманаш ю, оцу коьрта жӀончу кхетта метта ца баьхкина моьтту суна, нах и дуьйцу, цхьа кур яьккхина цара, биржи бахана, я кӀайг озина яхьа, и метта яьккхина яц уьш. И оцу понятишах. И власть хӀума захватить я им лела хаьа деза царна ца хаьа и хӀуманаш. Абсолютно. ТӀамаца я оьшуш яц, власть хӀинца, просто хӀинца йолу дӀайоьдуш йолу колоссальная возможность ю России тахана власть укрепить я. Нохчаш. Упускать еш йолу. И ша спецслужб, и ша еш вовши еъал, вовши еш яц, уьш как раз они-то сами, уьш просто Россия хьала а гӀаьттина, вовши леташ ма бац уьш. Но внутри власти у них идёт сильнейшая борьба. Спецслужб ши, ГРУ яла, ФСБ яла, Путин яла, хетий хьо? Царя недалеко все уже любят. Цигахь дуккха хӀуманаш дара использовать дан. ХӀара дан нах яларе, я хьекъал даларе. Генералш, майорш, званеш тӀехкарх ца тоьа. Депутаташ бу бахарх. Не отделить ялур яра кхича. Именно оцу Рамзаниг отделить ялур яра кхича, цо цара йинехь. Цара хӀинца санна атта дийр а дацара. ХӀинца прямо отделить мийр яцара цара. Но малейший эс меттахь догӀу галдалар царний дуй. Шайн власть ези, я ма ези власти ца хаьа царна. Уьш эци Путин власти дӀаволица, уьш дальше бац кхуьш, кхин яц те, понятие яц церан, я дальше дӀалела. Вай царний ца лелош и политика яц, иза шай представить дича инзаре хӀинца иза вай нах кхера а беш баха беза моьтту царна властехь. Хетий, церан иза бери понятие ю церан. Нах кхера а беш дуй ца бахича, власть вайн хир яц боху. Хир ю дера. Нахана баккъал дукха а безаш а. А хӀу а леладо, массарна дика хилла вер вац. Но всё-таки это основной долу гӀуллакх ду йо. ХӀуманаш кера даьхкина, иштта возможносташ нисъелча, хӀун хала дара хьуна? Цара, наоборот, дан дезаш ма дара и хӀума. Оха дуьнен тӀе мел до, вон мел дерг лела а дина нахана делахь. В любом случае, хотя бы в конце отдадим то, что должно отдать народу, аьлла дуй? ХӀан, хӀорш Путин дӀаялахь, кхин, цундела ларуш бу цара Путин. И дӀавалахь, шай дальше хӀума шаьш дӀакхехьа цига доций. Шай даларе, цхьа тактика йина яра, царна яа ца хаьа иза. Стратеги юй. Аккуратно, захватчески, не насильным путём, а умным путём. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Маски всё равно оцу Путина ког хьала цӀа а йохьуш, церан Россия ма яц и. ХӀорш Путин царна тесна связь ю. И Путин рано или поздно цхьа кокнуца деччу къан цигахь дукха хӀума дан йиш яра. Спецслужбаш царна конкретно связь ю, даже хьуна бакъдерг ца, ФСБ даже кхара и цхьацца метте иза за счёт Путина ду, но в любом случае Путин и царна и связь ма ю. И Путина тоже человек. Иза ма ву скружить твой ещё. Тем более, йиш хьал Ӏийш ву эццахь, тем Курск, Мурск там. ХӀара придуркаш. Бераш санна, оцу телефонаш чу кхуьйшина. Тю, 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 тю. Элгаш лестеш, наркоманаш санна. Цхьа куьйгаш хуьлу баьлла. Тюремный. Тюремный понятие ма яцара кхин, цхьа лелош дерг лело гӀерташ ду и куьйгаш. А подворотнеш, нырьё санна олий. ХӀорш ма бац разборки, баха безаш вообще. Дош ала дезаш, хӀорш главных чинах бу. Даже шаьш мичахь ду осознавать деш нах яц уьш. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ур боккхуш бариги хуьлу шена хьалха дӀахьокхуш, дӀаялайогӀуш. Кхера вуьш а чинах кхаьчча йош юкъа дӀахьоьхкуш. ХӀунда ю коьрта чохь них доцу дела. Аса бераш отчитывать деш. Лела кхе, лела. ДӀа кӀур баьккхиний, хьо ца хаьа суна цхьанна кошелёк лачийний. ХӀара хӀу мент ву, я хӀу ю, я участковый ву хӀара. ХӀу ву лела. Вуьш шина Россия волуш. Церан метта йолу. Церан метта йолура аьлча, церан керахь дерг делара хӀинца. Кхин хӀума дацахь, иштта мара дацара хӀуна. И нийса до ахьа бакъдерг дийцича, Новика шен цӀе дӀаяхийта йиш йолуш вара, и до цунна кара хӀума дац кара. Ему сказали, он делает. Даг чохь кхин хир ду. Дара хир дара хаьара хилийта керахь, хӀунда аьлча Делахь ду керахь хӀуманаш дохуш ворхӀ. Делахь ду, ФСБ-ца а доху, кечаьрца а связь доху церан конкретно, доху церан керахь хӀума. Дикка хӀума доху, дуккха а хӀума доху, дан йиш йолуш. Ца до, хӀунда ца до? Оцу Россия, оцу гӀазкхашал хуже уьш хӀуманаш йолу дела. И гӀазкхи буй даже цец буьйлу кхинца обычный гӀазкхи цхьа а военный вац, обычный чат чу аш цхьа, или интернет чу, и TikTok чу нисо. Цара шаьш хийла задать дина, кхин хӀу придуркаш ю, наха цара хӀу лелайо. ГӀазкхашна ма ца деза аьлла Путин, Мутин и движение, царна ма гӀординий и таг, ваьлла ваьлла ма вуй царна. ХӀу лелайо цара хотя бы аьлла. Наха поражать ца деш, наха хӀуманаш ма ю уьш, ткъа царна Дала хӀунда делла? Лело хуучарна делла далара, шен да велла да, лело хуучарна, и жим лело хуучунна далиш ма ю и рицкъ. Цига кхачийтина. Хьо дуьненан самма дӀаяьлла йолу хӀума яхьа яхьан цига а хӀоттийтина, и кӀур хьийзочул годами, десятилетиями. ГӀуллакх долуш нах бац уьш иштта дӀа а хӀиттина ду, бераш санна, тӀе. Церан вообще коьрта чохь понятеш я яц. Уьш 90-х хьол пацановский хан юй хьол ша яхьан йолу. Иза коьрта чохь дистина ду, цхьа ийзина цу хенахь чӀогӀа. Коьртан дика яц уьш. Коьртан дика волу саг дийр а дац, валарчу Делан балица хала метта а ваьлла, вала юкъа хьовха шу хьадаьхна керта ковнаш эр дуй. Хьо лаьцна долу цӀена мо. Тишделла лаьттар дуй, и цуьнан таро хилча лаьттар дацара дера. Таро яцара аьлла, нехан керта ков хьан муха доккху? Яцахь, тӀело тӀаккха. Хьо вац цу эхарт дӀавоьдуш яра, хала Дела баре, цхьа дерриг а дуьне тӀе йохкан, меттаваьлла, шакал. Царна я дуьне дан а ца хаьа, я политика ян а ца хаьа, я хӀума ян а ца хаьа, клоун шу просто власти а яьккхина, бали йойла. Уьш дукха безарш хуьлийла царна, царна хуьлуш долу вон. Уьш нах хетачу нахана. Ничего, массахана хир дац, дӀаер ю, яха а дӀаер ю, иштта дӀабер бу, вай дӀадер ду. ДӀаюьйцу. Ну, пока дара, уркай закон ду, хьан яций, депутат мел верг, хьалха урк бандит мел ханнарг ву хьуна цигахь верг. И Путин шийна йоккха бандит. Уркаш бала, и уркаш а ма хуьлура, умный болуш тахана. Цхьа лела а хууш. Къабелча хотя бы метта баьхкина. Цу мочан некъ бац, царна некъ уже хадийна, таким нету дороги. Иштта хьан хуьлий тӀаккха. Схема кхузахь, любой хьо балха Россия далахь, вай цӀа далахь, иштта доккха. Ну, нохчашкахь вообще, короче, беспредел ю бахар дийча. Иштта хьан доху доккха, ерг бандитский. 90-х дина та, иштта кхы ара ца бохуш. И шайн 90-х йисана йолу, и коьрта чохь, и хӀума юкъа церан, и яц церан коьрта чохь кӀадда. Еларе а хӀу дуьйцу? ХӀара хьан а веана, бер санна, дуй, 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 дуй. ХӀутту. Уважение хир ю цунна. ХӀокхунна царна хӀума моьтту, хьан хьула? Жима волчу хенахь хуьлура кхин, и тох кхераш хилча, тӀаккха хӀума а дац, ларам хьуна дага а ца богӀура цу хенахь. Ахьо. Тох кхера велча, кхеча хьалха а бохуш, иштта цхьа жима волуш, изза хӀума ду-кх церан хӀинца а вай. Царна моьттуш дерг ву. Насильным путём кхийрича, типа, уьш шайх кхоьру моьтту царна нах. Ца кхоьру дера нах. ХӀара хӀума кхара шуна дагадогӀу хир ду, цхьана юккъана изначально и хӀума дӀадоладелча, нахана тӀе куьйгаш Ӏитта ма буьйлабелла минташ, наха дигал лелхийта буьйлий, раз аьлла, цхьана юккъана задний елара минташ, шиъ хӀума ца олуш, цул тӀаьхьа вукхо приказ делара вайн массарна хезаш. ХӀинцачул тӀаьхьа ментана тӀе куьг Ӏиттиний, завалить и их, и других тоже. Всё, эт дуьйна са чуьра дӀа а кхуьллуш, байа а бойуш, уже дӀа а доладелара. Цул хьалха бегаш бан буьйлабелш дӀасацийрий, мелла юхаберзийра уьш наха, шайн де долчара. Цхьа жима баттамаш шайн ата йолийча. Оха, хьан приказ делара. И цхьа ментовский жилка яцахь, цигахь баха водуш, цхьа а ма вац, иштта боху уьш цигахь баха дӀабаханарш. Цигахь чу вигича, царна мила ву ца хаьа, он его не знает. Цо хӀун дийр ду ца хаьа цунна. И килгаш тӀе а кховдийш, и, короче, и допрос. Ну, торпеда шу цигахь ю, и торпеда называется. Сами мусора. Цхьа эхь хӀума дой, цхьа бен хӀума, и хуьлу цига основном. И дӀа хьалха а кхоьссийтара, цунга хьадайта и дерриге. Ем йоккха шакалаш де, цигахь бахана верг ю. Тахана, да, массарна а дика хила вер вац. Вониг нисло, власть никогда не становится хорошим. Хьо дика саг волуш, ша дерг хьо массарна а веза а везаш, никогда в жизни хуьлуш яц власть. В любом случае, хьо цхьанне вон хила везаш ву, но цига дан йиш йолуш долу хӀуманаш дуй просто колоссальный. Хьо вон деш валахь, пускай народ тоже живёт. Хьо санна Ӏаш бацахь. Хьийза бу ахьа, но дай тоже шорта, Ӏале цхьа и фермаш яйна. Ну, цхьацца дан дезарг де, маьждигаш дита. Маьждигаш тоьар ду уже, вай Делан дуьхьа долуш, урамаш ю хьо араваьлча, Шела елахь, Урус-Мартан елахь, стадим яккхий меттигаш хьо, хӀора урам юкъахь. ДӀавоьдучу нах диъ-пхиъ маьждигаш детталуш, хӀора уже тайпана маьждигаш цхьаьна. Дала да, хӀун до царехь оккхал? ХӀун деш ду цара? ХӀунда вай тоьаш дац? 100 тысяч саг чу воьду, гӀишлох хӀун до Шелахь, маьждигах? Цига дег сов долуш лаьтташ долу. Дучча цунах ферма йина елара цо цу Шелахь. Ца хаьа суна, цхьана лам чохь йина шорта нахана шайна. Сен дина Лелаш хан хууш хӀуманах. Маьждиге сен дина хан. Цигахь ма ю, ша йолу информаци гра. Цигара хьайогӀуш ма ю. Там вся политика, там всё, короче говоря. Цига хаьа, цигара цӀа вогӀур ма ву, дӀа-хьа ма ду цига, короче, йохур чӀогӀа ма дуй вай. И дан вай. Там вся информация. Мала мила ву цигахь уже гуш хуьлу и хьалха. Маьждигам хаза ду, къамел дац, хаза гӀишло ю. Делан дуьхьа буьйсанна вообще хаза хуьлура и чӀорхха цхьа, да, хаза ду иза. Но хьан более кхиъна ма дуй, тахана мел дукха ахча доьхкина цу тӀе. Миллион, миллиардами ахча доьхкина хир ду-кх и гӀишло я. Ва цунах ахь кхин гӀуллакх дича, в любом случае, 100-200 тысячин адаман арца охьахаийта хӀума дара-кх и, миллион, миллиардераш ца хуьлахь а. Цул тӀаьхьа хьален цкъа хьалхо дан дезарг дан, хьален гӀишло е, маьждиг де, хаза ду иза-м тахана лаьтта хӀокху, цхьа хазина богатое здание цхьа. Цо цхьа чӀогӀа бахьа дахьаш польза цхьа хаза хуьлу буьйсанна цхьа дийнахь цхьа. Ну, дан дезаш хьан кхин а важно ма ду. Маьждигаш дитахь тоьар ду, гӀалахь а дина, Шелахь а дина, Урус-Мартан, кхечахь. Ма тоьаш ма ду уьш. Маьждигаш дора аьлла, нахана дукха везар вац, я дика кӀант хетар вац. Футболе, къабел баккхий нах гӀалин юккъе хьоькхуш болу футболе буьгура. Хьо нахана дукха везар ма вац. Нах шаьш богӀур бара хьуна кхара командинехь. Царна футбол, царна вообще цхьа а хӀума ма ца хаьа, царна футбол хӀун ю ма ца хаьа. Бераш хууш йолу. Граф, соьга цхьа ши кепек тӀе маш долуш ма суна. Со Машалла. ЯрагӀа. ЯрагӀа. Цхьа ши кепек соьга сай тӀе тӀе, говорю, я с гӀуллакхана. Вера, я со хьанах шек ву хаьа шуна, хӀинца и маьждигаш дац, эрна ма ца дина уьш дац. Шуна гур ду шуна кеста, насильно цара цу чу буьгуш буй нах. Они будут, прямо имамаш бац, шайн перепись еш, шайн по районам. ХӀунда аьлча, если хорошо посмотрим, именно географически месторасположение маьждигаш, как бы хӀора район, Грозном, если мы возьмём, хӀора районехь ду и маьждигаш. Нан дара. И если посещаемость ца хилахь, цара заставить бийр бу и нах посещать. ХӀунда аьлча идеология ма яц царна чу йила езаш. Интересно, даже шаьш насильно цига принуждать деш хилахь, нах кхетар буй те? Эс дино хӀун хьоьху дац? И вообще, как ими управляют? Может, тогда хотя бы сознание придёт для людей. А хӀунда дайн нахана футбольный клуб, ши хӀумаш ца еза нахана, иштта шайн гай дац, и дузичхьана, Ӏедало, и деза цара. Цундела и секуляризм яа ма яй, поэтому и говорится то, что религия, она для души. Каждый человек должен заботиться сам о своём состоянии души. А государство не может дать по религии работать. Понимаете, сиюминутное решение есть, чтобы гай дузда, тахана, допустим, тахана свет, хьоза арадаьлча дуй, то шена цхьана меттехь ваийлина яа ма яц, он ищет, делает всё, там, я он корёкку, да, я он лох, да. То же самое государственное болх, сиюминутное решение ю, а принимать еш йолу. На будущее, на года, а ойла еш ю, цунна и хьай выгоду, и лах еш ю. Короче, вуно дика менеджер хила еш ю, куьйгалхо вуй махкан. Хазна сан дика менеджер хила еш ю. По факту, иштта а ма дай, президент менеджер ма вай, по сути своей. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Со ваьлла гра. Лерам дера ца гӀайра царна. Царна ас баха ма боху, царна хӀинца нах кхера а беш баха беза моьтту царна власти дуй, о, боху. Насильно, ца, ца, ца. Ва хӀунда вехаш ву насильно? Со превод вот это, брат. Нах, ойла ца йоьттуш да ватар. ХӀинца образно и шадолу маьждиг фондера ахчанах дина ду боху цара. Хорошо? Окей. Но сколько денег, да, вложено в эти мечети, да? Вот они реально, люди думают, то, что просто так, ради того, то, чтобы они там молились, там, будут мечети, что ли, строить? Это денег будут тратить на это? Нет, совершенно, цхьа хӀуманна ма дай и деш. Люди не задумываются, а Ӏедало цхьа хӀуманна цхьа деш дуй, если не согласовано, да, а муниципалитет царна хӀинца, допустим, представь, хӀинца цхьа Октябрьский район, ну, Грозный, цигахь цхьа хӀума яхьаш бу уьш, образно, цхьа маьждиг дахьаш бу и нандо. Если бы это делалось с бюджетных денег бы, если бы это народ как бы, да, с налогов деш делахьара, иза цхьа образно цхьа кхайкхам бина, мэрехь обсудить дийр дара. Это вай оьшу я ца оьшу. Но таханлерчу дийнахь Ӏедало хьуна ша и деш делахь, хьоьга хатта ца хоттуш. Он берёт, использует твои налоги образно, хьоьга хатта ца хоттуш, ша до цо. А для какого-то смысла деш ма дай, просто так, чтоб ты нашёл себе где-то успокоение, или хьуна дика болх хилахьара цунах араваьлла, цхьа да ма вац. Тем более в таком тоталитарном государстве. А жимма цхьа, не знаю, бывает, цхьа логику нельзя включить. Хотя отсюда уж они вообще без логики живут вот сегодняшним днём, поэтому легко живут. Цундела, да, шайн тахана кер кхочу, цхьана коьртах, ара лелаш хенахь, цхьана коьртах гӀазкхичун цхьа буй тоьхна, короче, 50 рублей даьхкина шайна. Даже эца қарз хууш, аьччи тоам беш лелаш бу уьш, кхеташ. Они каждый думает себе в карман, я говорю, именно сиюминутно и сегодня. Алло, Ирай, есть же много вариантов, и маьждигаш хьалхарш буй, шортта, короче говоря, шайке йолу, нормальный лаьтташ болчара. Цхьа дика де аьлла, шайна тӀера загат луш санна, хьадина ма ду кхузахь дукха маьждигаш. Дера дукха, суна ховш дукха, дукха ду кхузахь. Просто так хьалдугӀу. Не, ну, Рустам, а же, и дика ойла йича, маьждиг дуй, это ж всё равно цхьа, муэр даран экономически важный хӀума яц и как бы для государства. То есть государство, допустим, цхьа экономически важное решение, шу цхьа завод, что ли, или там. Они тогда, да, они сами могут инвестировать для этого, да? Но когда идёт речь о духовности какой-то или развлекаловке какой-то, образно, цхьа досуг, если посмотрим так, досуг яц, досуг йолуш хенахь, какое-то здание, если делается в нормальном правовом государстве, это где хотят построить, или инвестору шаьш кистар аш даъло йо и, чтобы шен юха потом прибыль хилийта цунах. Если это какая-то духовная часть, то шайдо на муниципалитетном уровне, да, шай мэри гула йо, я вот у нас, вот мы собрали налоги образно, да, вот мы можем построить, короче, аш ду вай, мы можем построить мечеть. Иштта деш ма хуьлий? А таханлерчу дийнахь, если тебе само государство, адамега хатта ца хоттуш, образно, вам надо, не надо, он вам делает для чего-то, ах, это вопрос, значит, на вас собираются зарабатывать деньги. Как непонятно это, чё вообще, как дважды два, ас ял дулхуна, да, Руслан, кест хьуна гур ду хьуна, насильно, да, чу буьгур бу цаьрца, маьждиг шу. Насильно цаьрца шу чула вал. Уже порицать деш, да, сначала я бехк локхур ду, юха потом хӀуйра, я насильно бахкур бу, уже будут уже силой, да, заставлять. Не, Ярагъи, хьажал, я не в этом, короче, русле говорил. Хьажал, и, короче, шортта хьалдарш буй, иш, короче, дийнахь пхи ламаз деш, короче, постоянно цу тӀехь бахаш, цара и хӀун ду дацара. У них другие понятия, другая житуха. Так, загат санна, примерно, завод, он может и завод построить, но он знает, что этот завод направление йолуш, цхьа спрос йолуш, хала ма ези. Он знает, что его разворуют, короче, хьан герлила вале, хьан мала вале, ну, короче, цара духар ду. А, ты в этом ключе, боя. Да. Ну, да, ну да, он инвестирует. Разворовать муха хир ю, если государственный контроль там будет, кто будет Там воровать, там это. Цхьана дашина я цигахь цхьа. Не, он имеет в виду, Хизир, инвестор. Вы сам за свои деньги он когда построит, там, инвестирует, цуьнгара хьайоккхур ю боху, рейдерский захват хьайоккхур ю, такие вещи, да. А, это для них это вообще святое, да, это святое хӀума ду, хьая. Бой, а и хьа ца яккха хӀума ду, и, Ну, значит, Черич ничего нового не умеет в этой жизни строить. Ну, просто это элементарно. Грабит, и вот это, да, и мечети под контроль народ повести, да, там туда. Хизир, я глубоко убежден, то, что это для этого и сделано. Я глубоко этому прям, в это убежден. Я что-то он лечит, ты на дик ой лела, Хизир. Ты строишь мечети, ты видишь то, что на духовном уровне можно управлять этими людьми, это цель свободолюбие, каги хаиши, хонгои. Далее, тут, Ӏодул ма бац, и нах там же, ну, всё равно, Россия им вообще институт шо ж, по сознанию, да, человека. Боху нах ма бай уж, да. И маьждигаш до цара, плюс это получается, хӀинца шайн, как бы, типа, халяльность хьалайоккхуш ю цара шайца махке. Таким образом. Кхетий хьо? Цундела постоянно повторять ма дай, хӀара дац, хӀара Ичкери яцара вай всегда сатесна, вай ламазаш дан йиш йолуш, вай хӀун дан маьждигаш долуш. Ты заметь на риторику, да, с которой идёт. Постоянно повтор именно этого идёт. Далее что происходит? Россия, чтобы, вот, допустим, любая эта религия мусульманства, она ж как бы диктует против безбожник шмат, образно, крест нахал, дуьхьал, типа, ты не можешь там жить. Но чтобы это как-то было в пользу, они специально и социальные, и выплаты детям, пенсии ж там, цхьана семья, там, не знаю, шесть-семь человек инвалидов в одной семье образно, да, с формального, эр дара кхассуна, ахча луш. Они, Ӏовдал ма бай, они всё это видят, они всё это разрешают. Таким образом, они до ишакан хьалха юлуш йолу джанк дац, чтобы сихо дӀадахар гини, вот иштта положение. Они вот так вот, как бы, чтоб из голоду не сдохли и на ноги не встали. Вот такой вот денежные средства начинают платить людям. И посредством религии, в духовной части, это им посредством религии, они вот так вот будут их контролировать. Вот кхечу тайпа суна и ца го дац, посредством религии будут где-то контроль, и вот так вот маленькие, это самое, морковку, как для ишака, да, цхьалха тесса, вот с этими выплатами, там, бывает, и Ярагъи, цхьа ши шо даьлча хенахь, хӀун до цара? ХӀун аьлла пенсия, хӀун аьлла кара детский сад цӀийний, хӀун аьлла справка еза, хӀинца аш цхьа 1000 евро делча, ду, вот эти деньги получите в течение года, короче, а иначе там это, и дӀахадош ду аьлла, юхане дац. Шина шаран ахча а даккхий, обратно начинает эта песня. А нах болх беш бац и сидит на этой долбанной там пособии, дуй, цхьа впереди цхьа гуш, цхьа рабочий, светлый будущее яц, только это пособие одно, там это, и дахь мича ваха, хӀун дийр ду ца хаьа, чохь бераш хилча, хоть эцнах надежда. Цхьа и да доцуш хилча, человек там цхьанхьа иккхина уже цхьа стабильность, лаха ма вортий там, или цӀахь да, цӀахь ца дойту цара. С каждой курицы там это по три яйца в день ты должен, дуй, налог отдать. Курица несёт только одну яйцо, она не может три яйца в день нести. Они хотят три яйца с курицы в день, чтоб ты заплатил налог. А банкрот воьду. Образно бохуш дай аса там. Это будет оно мини-фабрика, ещё что-то. Они к тому тебя подводят. Приходится тебе отдать его. Ты говоришь: «Хорошо, на, заберите эту курицу, он мне не выгоден, да, лучше мне его отдать вам, али, да, лишь бы вы отстали». Нах и до цигахь. Цундела там ситуация дуй чӀогӀа сложная ю. А маьждигаш шу ду? Чу хьагулбо, чу дӀахӀиттина дуй там, эзаршкахь шой молланаш бу бохуш хӀара дуй, это, спецагенташ бу, на каждого контроль еш, соседа под ключ взяли, там юьртахь хилла ду, юьртахь ду, шайн стукачаш бу, там дуй, уже там под руки бахкина дуй, под прессом, под какие-то всякие там, это, наркотики, ещё что-то там, это, вынужден стучать дуй. Цхьаверг-м добровольно стучать деш хир ву цигахь. Ещё это было из советских времён. Так, это ца ваханарг, они знают, кто не пришёл, кто там этот, царна долу хӀума хаьаш ду. Поэтому они всё это строят, нах в стойле держать под контролем. Хотя бы в пятницу рузбан обязательно ты должен идти, ты будешь в стойле, дуй, там уже эцу юкъахь ву-кх хьо. Ты будешь стоять подконтрольный человек там. Ладно, там это, де, но в пятницу ты обязательно будешь приходить, там этот, это, оршта цхьа вонючий ислам дуй, голову бить там это. Реза вац, но ты будешь это делать. И потом это проходит, да, по течению, иду к чёртовой матери, там, мне головной проблема не нужен, там, это раз, враньё, это враньё, там, ну, ладно, там, буду ходить, там, и да, нах дӀалела цига. И, а на самом деле, да, ты, это всё нужен, дуй, определённый, дуй, там, это, хӀинца целый, дуй, фамилия дӀахӀоттийна ю государство саудовское, саудиты, там, это одна фамилия, там, управляет, это, республика принадлежит. Ну, хӀокхахь иштта ду-кх, одна там, это, хасавюртовская, там, этот, шайка там принадлежит вся Чечня, дуй. Они будет. Этот уйдёт, там, этот чабан уйдёт, придёт его сын, более чабанистый, там, этот, который вся куртка, хӀу эр ду, пиджак обвешанный, это, генералиссимусом, дуй, там, этот, он будет управлять. А нохчий, да, там это, как бараны, ма, ма, ба. Иштта Ӏийр бу, иштта Ӏа лаьаш бу уьш. Вот. Иштта и дийр ду нагахь санна нохчий, да, ког таӀийна дац, иштта Ӏа тӀахь. Ца хаьа. Ас бахьана бахьана. Они щас вот, щас начинают эти выплаты щас раскидывать, да, социальные. И сначала Ӏамор бу цара, пока они подождут, пока люди как бы шайца, бывает финансовый круг восстанавливают, а бюджет, привыкаешь жить к определённому бюджету. Вот они ждут, пока люди привыкнут к этому, потом цунах хада хала хир ду цара. Это нахана. Это шай уже привыкнуть дина бюджет. На иглу. И поэтому они потом дальше уже... Да, на иглу посадят. Кхетта смубо, да, на иглу их посадят. А потом уже начнут диктовать свои правила. Уже в плане религиозности. Из главного цара хӀун ду, церан смысл муха ю аьлла хета суна. Когда недовольство происходит в народе, да, когда кризис экономический, там, все дела, тому подобное, как правило, вот кризисная ситуация, аш наблюдать дина, виноводочный завод, церан прибыль хьалйолуш ю. В этот момент у них прибыль повышается. Если Россия хьаьжча дуй, цигахь у них фактически вместо религии у них алкоголь дуй, чтобы шайца успокоение, душевный покой, эр дара кху цунах дуй, и лахарна дуьхьа они вот именно алкоголь, там бутылка водки дешевле, чем в Сибири особенно, бутылка водки дешевле, чем буханка хлеба. Настолько, да, цхьана дукха церан. А вай из-за того, то, что фактически любой вот такого рода развлечения, вот по факту, вай цхьа развлечение вай хьаьжча, да, максимально яа-м валар ду-кх цигахь, да, с ресторан чу. И то обслуживание оставляет желать лучшего, да, как будто бы хьо сагӀа дегӀан веанчу санна обслуживать вокхо. Ну, иштта ментальность ю-кх вайн, наверное, ду иштта. Уйр, цундела им остаётся только по религии, да, как бы в рамки держать этих людей. Но тут они тоже, конечно, ошибаются. Религию, которую они диктуют, это суфизм, а реальный хӀума нах уже дукха йолу молодёжь кхета йолуш, и дин муха ду, и поэтому они хотят на салафизм, да, переходить. А это юкъа, ай, точнее, ну, салафишка, потому что юкъа цундела конфликт елуьйту. Вот мнение. И поэтому вот им остаётся только их вот так вот запугиванием постоянно держать. Ца положение около, да, цинцу. А вай дуьйцуш болу, вай дуьйцуш йолу система, хӀинца вай образно, и дин вай дӀакхайкхадара, ша ма-дарра, и хазне, мы фактически как враги государства, да, для них. Ас бакъ башу. Иша, Ирагъи, иша суфизм бохуш, это проповедовать. Какой там этот суфизм, там, дуьххьара вара и там мекхаш, уггар ценный долуш мекхаш дӀадаший, маж охьа а хежий, там, хӀара шайтӀанаш хилий, дӀахӀутту уггар там деза лаьрхӀа долу мекхаш. ХӀинца смотри, и саудовский, и яц, и церан, и они все усы держат там, а эти усы броют. И потом спустя времени, там это, ша дуй потихоньку, и даже иза хьовззина, эц тӀе а вадина, цуьнга шега а мекхаш дӀа ма дашийтина, и маж охьа а хийцийтина. Гой хьуна, там он сперва с ними воевал, уьш голубойш буй, уьш хӀун аьлла дуй, хӀинца буксовать дечу дуй, хаза мажош дӀа а йолуш, мажош охьа а хоьцуш дац, там это уггар, наоборот, дуй, и ша сам он тоже так же поступает, и ваххабизм. ТӀаккха цунах суфизм ма ца хуьлий, там, царна тӀехьаьжча стопроцентно эр ду-кх ахь, дуй, хӀумма а ца олу дӀа, ваххабисташ бу эр ду-кх ахь. Да, поведение есть, хӀунда аьлча цигахь им это на руки щас говорит там салафизм, когда им надо, они суфизм говорят, когда надо акъли-вакъли, они там это туда, там это хӀара ду. Когда им нравится там на чеченской, там это гӀиллакх гӀуллакхаш туда, это кланяются. Потом шайна веза на Конституции Российской Федерации, туда они там это, к нему там этот, его преподносит там туда. И, короче, шайна лет вот так они крутят, да, вот это там секта дуй, там, и ца правда, ца действительно, да, хорошо, мы живём в Конституции России, мы этот состав России, там, будьте любезны, все от буквы А до Я там выполнять это Конституция Российской Федерации. Если мы это не вот, значит, мы должны Конституции, там, Ичкерии, там, если это не подходит, хорошо, там, нохчалла дуьйцуш дуй, там, так, нохчийн гӀиллакхаш царний догӀуш мел дерг нохчалла царний дӀадаха деза вай. Из всех одно да. Захотели кровный месяц отменить, захотели, вчера отменили, настроение поменялся, всем объявили кровный месяц. А зато завтра всё отменяем, всё там этот. Хезира, хезира. Да, и насчёт этой кровной мести, хула, хула, насчёт этой кровной мести и смертных казней, да, даже вай, образно, вай Ӏедал дӀахӀоттичи, соьга хаьттича, это чисто сомнение, у нас соьга хезира, ас отменить йийр яра. Просто из-за того, то, что образно у нас ещё не настолько образована судебная система. То есть, так, образно даже, если посмотреть, вот, когда я смотрел, дукха йолу протест против смертной казни, шхуню, из-за того, вот, они именно, мировое сообщество ссылается на то, что Недостаточно хӀинца компетентны бу органы власти, хӀинца расследование ши я образно. Уьш хӀинца достаточно компетентны бац, поэтому есть вероятность, то, что бехк боцу нах чубохку, ну, как бы, на смертной казни. А для начала бы, соьга хаьттича, я бы это бы не применял бы, чисто чубухкар бара. Да, за страшные такие преступления вообще пожизненные. А потом в будущем, ну, там, через лет 20-25, если мы в действительности образно умеем работать по судебной системе, все дела, у нас достаточно компетенции, так можно было бы уже и референдум, и на интегрировать это, да, на Так, соьга хаьттича, и у нас еще недостаточно компетенции выносить смертные приговоры. Я лалису. И нийса боху, дац, и гой хьуна, и хӀара период там это войны долгие, на площадь там расстрелы ечу хенахь там. Каждый думал правильно, там, что такая зверское преступление, то, что они совершили, так им надо там это, чтоб другим неповадно было. Но спустя времени мы знаем, что эти люди, эти политики, так называемые, они допустили ошибку. Да, мы хотели это, но народан лаьара цхьадолу, определённый нах, может, тогда и многие там это старые, это в годах люди, может, об этом не хотели, но они ничего не говорили. Ну, таханлерчу дийнахь, спустя, у меня уже возраст, я щас понимаю, там, да, это было глупость. Дуьненна гойтуш ду, как варвары, обезьян санна, мы такие вещи совершили. Ну, эцу хенахь до политика, у власти болуш болу коьрта хьекъал царна хьалха бевлла. Къоман хьалха бевлла Ӏедал ду бохуш, они же должны, нам было, ладно, там, по 20 чем-то лет, но они были более, там, это, умные политики, да, они должны были это всё предвидеть, там, это. Но они это там не предвидели, там, они это, допустили эту ошибку. Вот спустя вот времени, да, с того времени он 20-30 лет смотрим, эцу хенахь я говорил правильно, правильно. Но прошло столько времени, я говорю, это неправильно было. Я тоже ошибся, я был тогда молодой. Нельзя за кражу убивать людей, там, так им надо. Иштта кхетам бацара хезира. Не, за кражу, извините, цара нах байъина цигахь, да, они всю семью поубивали. Я даже знаю этих людей, эту семью, да. Нельзя расстрелять, надо, как говоришь, пожизненно, дуй там. Да, и обстоятельства, посадить их, да, без права переписки, дуй там это. Цхьа хан йогӀур ду там это, может, когда-то что-то там произойдёт там это. Человек там уже просидевший 20 лет, там 30 лет, он уже не тот человек там это, уже къанвелла саг хуьлу цунах, дуй. Может быть, там ему просто дойти домой, увидеться родственникам и готовиться там это, помирать, дуй. В этом случае можно ему там дать, если другие там родственники там или судебные, там юридические, там правовым нормам там это комиссии там помилует его, не помилует, да, сиди до конца, сдохни здесь, да, цхьа закон хила дезаш ду эцу хӀуманна тӀехь. Да, расстреливать не надо, нийса боху ахь там это. Unmenschlich. Вай ни в коем случае, да, хезира, эцунах ловза йиш йолуш дац. Вай вообще ша мел йолу проблема, вай ша мел йолу власть яц, дукха через А мел ваьлла, дац, начиная с головы, массанхьа чӀир кхойкхуш, массо а вен гӀерташ, хӀара вер вуй там, ас и тоьхна вер ву сан йоӀана, хӀунда аьлча там это, хӀу ю и там, хиджаб дӀаяккха аьлларг, я расстреляю на месте бу, хьажа, иштта къамел ди. Вообще там этот, цец-ахка волу со, как может быть, воккхул там, дуьненан моьтту вай цхьа йоккха паччахьалкх ю хӀара охьа а хаийна, там такой, там этот, тӀаккха хӀокхо и дуьйцуш хилча дац, там 2 метра хоть вперёд смотри, там это, прежде чем говорить это, там дальше носа чё не видишь, на тебя весь мир смотрит, там это, тупой баран этот. Эзар со телефон ят, со чу воху. Жин, жин. Ситуация юкъ там. ТӀаккха тӀаьхьахӀиттинчара хӀун дийр ду? С удовольствием будет грабить там это. Новкъахь хӀуъа дина, накъан хӀуьттур вайна, шайн луург дан гӀертар бу. Вуьйш верг вуьйш, Ӏуттуш дац там это. Беспредел дӀа ма йоьду. И тогда это беспредел началось, там это расстрел, хӀунда аьлла, шариат, мариат, эцу хенахь. Даже я тоже не знал, ду, это шариат. Чё-то я думал, это какая-то конституция, шариат, там это более, там это. А это щас просто, знаешь, это какой шариат там, это варварский. Руку отрубить, ногу отрубить. А? Я ж тогда не понимал, что это там. Я думал, там за это там пхи шо тухуш чу волчун дуй, там лерг агӀор цхьа тӀара а тоьхна, там это. Кхин ма делахьана, иштта дац, по-дружески нохчалла санна дац, а иштта цхьа хӀума хир ду моьттуш. А хӀара хилла вообще арабский дуй, цхьа зверобойный, да, цхьа варварский дуй, средневековый, да, цара пальцы отрубать, руки отрубать бохуш, хӀара хӀуманаш дац. Молодёжь эцу хенахь кхеташ хилла хир яц, это щас мы понимаем, что это нельзя было. ХӀинца суна эцу хенахь суна а моьттура цхьа иштта хир ду и закон ду, и цхьа кодекс ду, и там уголовный кодекс ю аьлла хетара суна. А этот хилла, кому-то это наказывает, а кому-то там этот, по милости Аллаха тебе там это прощают, там это халиф дуй, там это. А цхьа пекъар вуй, там ему бабам, бабам по башке. А у этого там родственник там где-то, а Аллах тебя миловал, брат мой. И догӀуш ма дац, и там иштта хир дара там это. Иштта да хилла. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Поэтому это варварское там вещи нам не подходит там. То, что нам подходит, чисто светлый там закон там. Нарушил, там написано в Конституции, статья такая-то там это, параграф такая-то. Если ты украл, если один ты украл, вдвоём вы украли или группой вы украли, групповое или такой-то, часть такой-то, это панс, от такой, да, тебе срок грозит. Всё, получай, мы тебе даём минимальный там это. Статья идёт от года до 3. На, получай там год, полтора. Больше не делай. Лично хӀинца суна я бы там иштта хӀинца иштта цхьа хӀума хилча, я пошёл бы там это год отсидел бы, сайн гӀаж ца еттийта, дуй. От этого гӀаж еттар ты можешь потом спустя там это ты инвалидом станешь, дуй, там, спустя времени, там, у тебя откажется какая-то орган, часть. Зачем мне это надо? Лучше я отсижу это долбаный год, там, это, выйду на здоровье, там, не отбитый, там, этот. А, иштта ситуация ю-кх. Хезар цигахь отбивать йо, чу йолчу яц хьуна курорт. Цигахь, короче, трудно пробиваться там. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Да, теперь мы самый худший найдём, Руслан, там это вонючий российский тюрьму мы не берём, мы берём нормально, там, этот человеческий образ жизни, который там человек, его лишили свободы, он приходит, у него есть комната, если там есть там родственник, по телевизору, он как здесь там это, хочешь с кем-то ты это в комнату вдвоём, хочешь один там это, пожалуйста, это тебя просто лишили свободы, но тебя не со всего тебя лишают, чёрт твоей матери, там это, кушать тебя лишают, одеться, форму одежды тебя лишают, там этот, волосы на голове тебе лишают, там это, короче, там этот, и насильно тебя рабство загоняют, чтоб ты работал, там это. Тебе же там говорят, тебя лишением свободы. А этим с лишением свободы сзади ещё прицепом идёт там этот исправительный, там, это УПК, ИТК, шен де букъ дац, это тӀебоьду, так вообще это человека делают там раба и обезьяна, да. Вай и дац, и дуьйцуш дерг. Нельзя его раба делать. Посадили, пусть сидит там, дай ему кушать три раза в день. И, короче, там, раз государство там взялся управлять страной, должен обеспечить, а не рабство загонять там это. И ду вай бохуш дерг. Ас ма ца бахи, до меня отправьте в Россию в тюрьму, там на год, там я там отсижу, там мне уже всю мою жизнь там это поломали, там это, и я уже там, короче, ухожу через неделю там на носилках, там это на кладбище. И бохуш, да, если государство есть, нормальный судебный, там, это, правовой система хила еш, и боху ду ас, Руслан. Кхузахь карательная система ю. Нет в мире нигде, кроме, вот есть где-то частные, короче, тюрьмы там, и да, что, Ваня, хьоьга цхьана дас хӀума бохур дац хьуна там это, ты будешь сидеть и будешь сидеть, там никто тебе пальцем не будет, там хочешь один телевизор у тебя будет, там и будет у тебя там это. Если друг тебе там на конту деньги, ты там будешь и сигареты покупать, и всё там это. Каждый там это месяц, сколько тебе можно прийти на свиданку, там, ты можешь там это, на определённую сумму приносить им это, дачку там это. По-человечески, дукха хаза, дукха. Кхузахь долуш ду хьуна телевизор, холодильник, с ресторана кушать носит, и хьоьга дали, хьан возможность хили. Иштта дац хьуна кхузахь, вот, кхузахь долуш ахь бохуш дерг гой хьуна, хьан возможность елахь. Если ты, у тебя там вообще там этот, ХӀокхахь и дац и там. Тут средний человек, любой гражданин вуьйцуш ву вай там это. Там хоть с улицы просто тебе посади, у тебя есть права. Ну, там тоже на выживание, Хизр, а ма боху дац, ну, цигахь. Мичахь? Вообще, за границей даже тюрьмы сейчас, массанхьа цхьаъ ду цигахь. И урчий закон ду цигахь, массанхьа. Кто-то выживает, кто-то не может. Там это, оправдание лоьхур ю. Цхьа иштта дац, мы же сам знаем это, как люди здесь, и как в других там это, в европейских странах там это. И там интернет чу вали, там это, погугли там, кто самый там этот хороший там это, перечень там этот, хьагойтур ю хьуна, какое первое место стоит, какая страна там, вторая, третья там этот, там тебе покажут, цигахь гойту нагахь санна. И хир ду нагахь. Шайн выходнойшкахь цӀа а оьхуш, Ӏаш бу ресторане, я хӀума а кхоьруш, цхьайолчу странашкахь ахь дуьйцург дац хӀокхахь там это. Человек сам решает, когда ему идти, там, ему дали срок, там, он и сам говорит, какое время там он придёт в тюрьму, там. Кхузахь европейских странашкахь другие там правила. Германехь, да, тут жёсткий ду там это. Но тут хьо чувоьллачу хенахь хьуна хьо къийса ца хьийзаво кхузахь там. Есть там определённо нагахь санна болх беш ву, ара а волуш, хьан болх беш, чу а волуш, цӀа а воьдуш, хир ву хьо, дуй. Но если ты там будешь показывать отрицалом, там, это там, цигахь белхалошна, дуй, но новкъарло там это огрызаться деш дуй там. Конечно, тебе там это, будешь до звонка сидеть, сиди тогда в своём камере, нахер. Уж там, мобил там это. Чёрт с тобой тогда там, сиди, не хочешь выходить раньше, тебе предложат там это. Там, если будет работать, хочешь, там, у тебя конто будет, деньги приходить, там, чё хочешь, будешь покупать. Будешь отдельно, у тебя комната будет, там, будешь там жить, там, это. А там в России, чё там, это, 15-20 человек в одной комнате, как селёдки там, там туберкулёз, цигахь йош, де, букъ, цамгарш ю там. Выходишь там этот заразный, искалеченный, там, побитый, там, и психологический, там, и моральный, там, дац, там, это, капут, дац, ара кхуссу хьо, дуй, там. Через неделю, через год, там, ты сам обратно сядешь, ты натворишь и всё, обратно мы этот, Система ю церан иштта. Хизар, Дела, ма дика йоза вайн и система, и вай мел дуьйцуш дерг, жимма, короче. Бохург иштта дац аьлла ца боху ахь, Руслан? Кхузахь, короче, Ӏа мел дуьйцур долуш ду. Кхузахь сита бу, проходит. Ты прошёл, значит, прошёл. А, да, я арахь хила яц хьан, пример, образно боху хьуна. Цхьа хӀуман бала болуш, цхьа понятие йолуш. Кхузахь тӀаккха уже он не сможет, он, у него вообще другие понятия. И цхьа арахь шен деш вала, цхьа шен керта чу цхьа хьекъал ма дуй каждый чу. Кхузахь отбор чӀогӀа ю. И цигахь ю, хир ю, да, демократический. Там сам народ такой, понимаешь? Не они, сам народ такой. И къахетам болуш, и понятие йолуш. А йоцчохь яц, иза выживать надо, короче. А ас бохург ду, вай республика нормальный хилча, мы тоже так должны построить, боху ас, в будущем там это. Каждый человек, даже преступник должен быть защищён, да, от несправедливости. Хорошо, вай понятие, хьаяккхий, катваре, туда-сюда бе, ца, мичахь построить, куйри вай построить. Вай барт бац вай. масийтта течение ю. И, короче, суна хац хьуна и хӀара дуй. Вайл къиза, вайл дол дийр долуш дара-кх вай, вайл. Нам не надо врагов. Вай дац хьуна мостагӀий безаш. Цхьа жимма хьалдаьллачохь вай ду. Цу мостагӀалла вон хир ду. Суна гучохь иштта ду хьуна, а там, я не знаю. Иштта тахана дуьйцуш ду хӀара къамел хӀоцчу а болу, да, цӀедал белхалой хир бу там ладугӀуш там. ХӀара свободный нах мышление дуй, чтоб донести до них там, мы думаем так, дуй там, мы можем разумно делать вещи, дуй, в правовых нормах. Мы не такие идиоты там, хӀума ца хааш, да, кто-то хорошо, кто-то там это, но есть тихо, люди правильно законы выставляют, дуй там, окха, иштта хила деза, иштта хила деза. Есть исполнители власти, которые там букву закона исполняют, это прописанный законы, будь он судебный, уголовный, там это, или будет он конституционный, там это, все выполняют как букву прописанным там законом. ТӀаккха порядок хуьлу цигахь. Конечно, там для обогащения, то есть личные цели, там, своих родственников и далее больше, это уже получается, там, таких людей надо сразу при первой же цхьа тайпан вари ваца, как Саакашвили делал, в тюрьму там сразу, дуй. Брат хила и шича хила, сразу в тюрьму, к чёртовой матери. Иначе цхьа порядок хир яц. Чу бухкуш, да, всё, чтоб другим неповадно было там это. Назир. Тайпан вуй, хӀара маьхча, хӀара дахарахь вуй, хӀара тунваш вуй, тунмаьхча вуй, тунваши шича вуй бохуш, чтоб этого иза доцуш дуй, там надо делать работу. ХӀинца цу чохь бо цхьаболчарна, чтоб и хӀинца вай Ӏедал ду бохуш ду-кх цхьа, чтоб они тоже своими головой, башками, да, тоже думали, да, что они могут щас, они, знаешь, щас, какие у них возможности, да, привести чеченское там общество вперёд, дуй, там это, хӀо дуьненна гойтуш дуй, хьалха даккха мел чӀогӀа могу хаьий хьуна, но они её там глушь топтают вниз там этот. Украинехь хӀун аьлла, жихад, хӀара, вож, къаьхьа, къурш. Ладно, говори этот раз, это нужно говорить, но под этим там хьайн гӀуллакх дехьа, хьайн нахана къинхетаме дуй, дохуш долу накъосталла деш дуй. Хьажахь, со и ца баьхна ца болу, иштта болх бу со, ладно, аш со предатель ву бахи, хорошо, эц муха бара, министр обороны Ичкерии хилла волу, который перешёл. Аш тӀелеци, ха, предатель хуьлу со. И али дац, ну хорошо тогда там. И аш нагахь санна и далахь, и тӀера дер дац. Давай там, со и ца баьхча ца волу, я хочу, чтоб вай къам дуй цхьана некъаца дуй, цхьана дуй, цхьана светлый, цхьана будущий даккха дагахь ву со. Я думаю, берши цунах кхетар бара аьлла хета суна, даже ему помогли бы. Хозяин, иза болуш ма бац, иштта санна болуш бу хьуна, Дала бу, такие тоже есть, болуш бу хьуна, иза. Со дӀадаьлла дац хьуна, и санна нах а бу, Ӏадал балха. А в основном цара пас аьлла дӀабаха безаш бу-кх уьш. ЖӀаьла санна тӀекхета безаш бу-кх уьш. Иштта нах-м хир бу, но они по ступенькам, намного ниже там ступеньки стоят. Они ничего не решают. Они всего лишь Могут решать на улице, если кого-то остановят, там, его отпустить, там, с пониманием. Но до коьртехь берш буй, они должны, он говорит: «Давай так сделаем, там, это, вай гӀазкхашна хьалха цхьа хӀума ца дича ца долу, ца аьлча ца, мы будем говорить, кӀел дӀагӀолу вай, вай некъ дӀахьур бу вай». Не, хаза, дукха ваха хазира, иштта чекх ца долий, так не проходит. Там по-другому всё. И лакха хир вац, кхана и нерт ван, вале Ӏайча, вай Ӏаха эр ду цунга. Иштта дац, хӀума хетта. А цхьаъ дуьйцуш, дерг кхидӀа долуш, так не проходит. Сейчас уже все ушлые, все знают, откуда чего. Шен луъученахь доге по всему, шен луург хьало, шенахь тахана хӀара ду, кхана важа ду, цхьадолу хӀуманаш деш ма ву и там, шен луург чекх ца долу, чекхдолуш Ӏаш ву-кх и. Царна дезар ду-кх цо хьадира, шийга хӀума ара доцуш. И ду-кх цара дийзар. Нохчийчохь порядок хилчарна, гӀазкхаша хӀума бохуш ма бац там это, там бохур дац там это. Лишь бы там это, хорошо, мы будем во веки вечны бохуш, дай хьайн гӀуллакх де боху ас кхин хӀума ца. Будь умнее, да, там это. Хьайн ровный вниз объявлять еш, тебе невыгодно, ты это отменяешь, иштта хила мегар ма дац там это. Государственный деятель там так не может себя вести. Ставленники ж бу-кх, и же государственный, вот он от себя он ничего не может, водить. Ничего он не может. Иштта режим не лаьцна. Ни лево, ни право. Вайн великий Ленин хьакховдийна некъ дӀабахьа безаш ду вай. Так что кхетам. Сколько людей, столько мнений, вал. Каждого своя голова на голове, мозги есть в голове. А вай сунда хетар хӀун ду хьажал, и ша мел, короче говоря, динет йоцур, йола йолуш, хьадолуш нах ду вай, къам ду вай. И дерриге дӀакхецна, короче, вай кхидерг хьаэца, боца некъ хьаэцар. И ду хьуна главный дерг, галдаьлларг. Всё у нас есть. И демократия, и закон. Цхьа хӀума дац вай, короче говоря. Къаьстта йиш йоцуш, короче говоря. Лаца аьлча. Ша дерг долуш ду-кх вай хьадийна, хьакховдийна ду-кх вай. И дӀадахьа, короче, вай ницкъ хир вай. И ду-кх вай галдаьлларг ша дерг. ХӀинца латташ дерг, и хьайниг хьадаьккхий, сайдиг дета а боху, и цу тайпа хӀума ду-кх. Потому что у нас всё это было. ХӀинца долчо лелош ду иза, дӀахьош ду иза. И ду вай галдаьлларг. Вай дика мел дерг, сий мел дерг, иза Ӏадда ду те хьаэца боху кхидерг. ХӀара иштта ду шуна, хӀара дика хир ду шуна, хӀара важа хир ду шуна. Даьлла хир дац, люди нам в жизни шайн веками ша дерг долуш ду-кх вай. И харцдерг дӀа а доккхуш, нийса дерг хьа а эцаш, хӀара мудрый нах хилла, хьекъал долуш хӀинца а бу. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Вай къам постоянно цхьа лата дезаш ду-кх, кхин лата ца, бостагӀа ца хилча, вай латаш, иштта хьадогӀуш ду-кх вай поколениями, веками. Цхьа, короче, урок болуш яц, цхьа, короче, суна ца хаьа, дика ду ца хаьа суна. ХӀун ду мел ду дика хаьа суна. Думаешь, ты правильно, Хизр, но реалии другие. Иза кхидолу, я Ӏа дуьйцург дӀа, ша дерг дика а долуш, берриг нах вежарий а болуш, цхьа иштта, цхьа ялсамале ю Ӏа юьйцург. Ва акхар юьйцу ялсамале а йоцу. Нормальный ю ялсамале. Цудухьа вай потихоньку иштта юкъе туш, короче, вӀаши латийцаш, иштта хьайогӀуш ю кхин политика. Ну, вай ворхӀе дай буй, аша законный, короче, къонахий хилар факт ма ю, и цара хьаяла пока вай держать дира иза ю. Вай дина хӀума дац. Абсолютно. Цигара хьадогӀуш дон, ша дерг. Демократи, вайчул сайн закон долуш цхьа а яц. ХӀинца дуба а вал туда-сюда. Цу ханна хьан бу бу аьлча, короче, уже биънаш санна вара кхо. Любой, я помню, вот, до 80-х иштта хьо базар вахана, хьан безам бале, говр эца, машен эца, любой хьан кисана ахча доцург, кхо саг теш волуш, мах бина, хьан хьаэр дӀавахийта вара кхо, цу ханна дӀакхетар ду хьуна хьан ахча. А хӀинца эхь дац. Яъни, кинуть дича цхьа доккха хӀума кхета, цхьа иштта Ӏовду, цхьа иштта, короче, и вайна юкъе тесна хӀума ду кхунна. Иза ни родина, ни флага дукха хӀума бу, и хьакхетта, дӀакхетта, дӀажулбида. Цудухьа ду и. Руслан, и 90-е, да, эцу хенахь потихоньку вайн чудеана дуй там, и вот этот, и лилбизал хӀума, лилбизал эцнам теш вац, и вот этот продуманный, да, и политик эр ду вай, вайн чу еана ю и там. На перспективе, на долгосрочной, дуй там оболванивание, дуй чеченского народа. ЧК работает, не спит. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар. Да, и чекхдар ду кхо, и чукхайсина ду кхо, по-любому. Вай санна хьанца, цунах тешаш, и сагӀанаш дежи, и бежнаш доадежи, шийна убыток елехь, и даг чуьра хьадерза, иштта ма ду иза. Са иштта со стороны ойла йо ас и дац, и в течение всего несколько столетий дуй там, нохчашна яьлла йолу возможность алахь, хӀара самый цхьа хьекъал ду аьлла дуй хӀокху дац, и харжам белла дуй, дӀахӀиттина болу. Настолько они там этот продались дуй, и ца хаьа суна Дала и срок ала ца лаьа суна. Олуш там бацахь, дерьмо загнали, дац там этот. И всё, дац, къахьегнарг там, кто-то жизнь свою не пожалел, отдал за свою там это мохк. И сколько молодые погибли, дац, там это, надежду на будущее своих детей, ещё там это. Даже царна хьалха, дац, там это, эти люди, они там наплевали на них, дуй, там это. Тем более ещё они боролись за свою конституцию, за свой строй, дац, там это, незыблемый, дуй, там этот путь, который там его государство выбрал, там, они умирали. А эти там это взяли, там это, чап, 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 Ӏаьрбошна, уьш там баца, цӀогун кӀел вахе. Ӏаьрбош цаьрга хатта деза, хӀун хатта деза? Мудаки. Ӏаьрбошка хатта деза. А вы для чего сюда поставили, вас выбрали? Ӏаьрбошка хатта там шариат, мариат, Ӏаьрбий закон окхе. Нах йоцурш. Иштта хӀума ду-кх. Ша дерг хуьлу гӀан, вай я каждый 50 лет дала, короче, вай я дешийташ дац, я хьалха Советский Союз йолчу хана, я кто-то прорвался, тот, короче говоря, прорвался. А иштта вайн поддержка йолуш, наоборот, короче говоря, суна дага мел догӀу, 56-го года ву со, уже 68 дӀадаьлла со, я не видел, чтоб, ага, дало деша. Наоборот, нас всё время, короче, давили, давили и давили. По сегодняшний день давят. Хьайн дахарехь. Фантазировать можно. Хьайн дахарехь гой хьуна там и цхьа даг чохь паргӀато йолуш течение времени дуй, къомаца, массо а хӀуманца да цхьа паргӀато а ца хуьлуш дуй, ты родился, и это в мучениях там, это в трауре, а хьайн тӀаьхьенна ойла еш ма вуй хьо там, это что будет там, доьзал бу хьан, внуки есть, Дала хьан хуьлуьйтийла хьан бу аьлла хета суна. Болуш бу, да, мула, бу. Цундела переживанеш ма юй, делахь, хӀун дохьур ду те там? ХӀара политикаш бу боху, хӀара будущем там, это хӀун хир ду те нохчий чохь аьлла дац, ойла еш хир ма вуй хьо. Муха там? Вайн дӀаладелла дӀадевр ду тӀаьхьенна дац, делахь, хӀара мохк хьанна биссур бу те? Ӏаьрбошна кара гӀур бу те? ХӀара или хьайн тӀаьхьенна юссур ю те хӀара Нохчийчоь? Аьлла цхьа ойла ма йой там. Переживаешь дуй там. А дӀакхелхина болу нах, а да, свои там, шен са а ца кхоьхьуьйту, белла болу кӀентий а да, шен мохк дуьхьа. Цецволуш там это, за что они там, цхьа наплевательски относиться да. Нийса дац и долу ма там это. Долчара долуш ду и бахьана, ну, кӀезиг ду-кх и. И мухомор со дукха хьаьжна. Просто дицдан мегар дац боху ас там это. Мы должны об этом помнить и первой же возможности, да, и чтоб это всё не напрасно было, да, и Иштта реклама, когда там включаешь, появляется там это, с рекламы. Ну, мы тоже хотели жить больше всех там, иштта реклама. Мы хотели, чтоб, короче, слова дукха цигахь трогательные. Чтобы вы жили там это достойно. Реалии кхин ю вай, реалии другие. Куда? Вайн чу баьхкина, вай вообще мостагӀий дина цара там, вообще тешам байина цара. Вот и ду вайн динарг. Мы к этому повелись, дуй, вай юкъаметтиг галъяккха дац, мы вообще тешам байина, гой хьуна, вообще дуьхьа-дуьхьал хӀоттий цара вай. Вай пока дуьхьа-дуьхьал мел ду, там цхьа хӀума хир дац. Будет предатели, вонючки будет там это. Ца хуьлуш, цхьа хӀума хир дац там это. Всё там это. Дерьме там это. Цхьа перспектива яц нагахь санна иштта вай кхин дӀагӀахь. Даже и уллехь болу вай лулахой дац, уьш более лучшем положении бу вайла. Они хоть свободно спокойно живут. ХӀинца Нохчийчохь цкъа а эца ца, Дагестанехь эца лаьаш хуьлу, прикинь, представляешь, ситуация муха ю. Хьайн мохк тӀехь цуьнан чуть подальше, или Краснодарском крае там, или там цигахь эца лаьа, или там Дагестане. От своих ты, да, это уже там это, ты остерегаешься там. Беспредел йолун дела, нах удаш боккха хӀума дац. Иза кхузахь гӀалгӀай мехкара дукха боккха хьуна нохчий шайн цӀенош а цигахь дӀа ца бохуш, кхузахь Ӏадайна. Потому что они не хотят там вот эти движения шош лелор ду. Цигахь хьо вообще по России ду иза, но цига узаконить дина долуш ду кхунна. Цхьа бизнесмен, цхьа вогӀий, цхьа завод йой, цхьа хӀума йой цо. И цо хьаювца Ӏадайна, и запустить ма динге, короче, вогӀийна цхьаъ хьан вогӀу. Хьажал, тхо кхузахь иштта ду, вуьшта ду, короче. Хьан иза процент хьан яла еза, хьан ца вай кхузахь гӀуллакх хир дац вай. ТӀаккха он старается там как-то свои вложенные деньги выкрутить, и шена хьан ца доккху вай, дӀавоьду. ХӀинца кхузахь ю хьан, Вали-Юрте туркаш хьа а баьхкина, обувной фабрика хьайиллина, швейный фабрика хьайиллина. Начали работать, вот это Дербалово началось, те, короче, повелись. ХӀинца цхьа заказ йолу, и дӀа ца бохийта. Военный заказ йолу, иштта цхьа лаьтташ ю-кх и возможность хуьлий, дӀагӀур болуш бу-кх уьш. Иштта ду вай дӀа. Цудухьа ду маьждиге, шорта шайка йолчу шайн загат де, он-то не в понятиях, и мукъа вац, и бусалба де, и къаьста де. Он занимается бизнесом, цудухьа шорта шен положение йолуш Ӏаш ву. Цо загатана хьадайта и маьждиг, хӀунда аьлча и дӀадоккхур дац, меттиг дуьсур ду, хьан тӀаьхьенна хир ду, цо и дина дара аьлла, дуьсур ду. Иштта Ӏовдал бац шуна, ду и там, и маьждигаш там, это там, чу вахана, и там трата времени столько там, это, хьайн чохь ламаз да, хьайн чохь дади, зачем тебе куда-то ходить, это, столько времени от жизни тратить там, это. Да, ламаз, марха шен чохь деш дуй, бегӀал ду. Цхьанне гайта а ца гойтуш, хьайн чохь де, более дуй хьайн. Нагахь санна и Аллах ву бохуш, эцунах теша валахь дуй, там, да вер, ядрёна мать. Тхо с утра до вечера цунна Ӏамалш еш, дӀахьехьа хьоьга цхьаммо хӀума бохуш. До ара а нахана дуй, и показухаш нахана, там, ахь ламаз диний, хьо рузбе ваханий, хьо рузбе ма ца веаний бохуш дуй, там, и зачем это навязывать? Хьайн чохь ламаз де, рузба а до хьуна, и долу хӀума а до хьуна. Нагахь санна эца 70 гуре яккхийра дуй, хьайна хир ю моьттуш валахь, дӀадехьа и ламаз, ё-моё, там это, никто тебе не запрещает там, хотя хьуна и гуреш хир яц там это публичный дом только там это, И кнопка ерг саг вац кху чохь, и хьалотта везар аш, и чу баьхкина. Ву и чу веана, там это. Со аракхоьссина юха чу веа со, там это. Интернет хуьлура со аракхоьссина, иза ду цунна. И аравели там, за, и цхьа вогӀу. Хьожуш саг вац, дукха йолу цара йогуш ю, чу баьхкина. Водар вахийта, ТӀевогӀур, тӀеэца аьлла, дан ма ду вайн хьакхал дина, так что хьалха дезара иза. Берший арабевлла со хӀара латийна моьттучу къамел деш Ӏаш ву со, Руслан. ХӀара лоьхург араваьлла, Пхьармат араваьлла оццахь, хӀара хьаллато цхьа а ву моьттуш вац со. Оццахь Та куьг хьалаийдеш та хӀума ву. Ву админ, админ вац оццахь, админ. ХӀара админаш арабевлла оццуьра. Собар дан деза ду Дела шен дуьхьа. Дац. Вай сиха дац, да. Оха связан хӀун дан гӀерташ бу кхеташ вац со кхузахь. Вообще, хӀинца телефон тӀе ахча доккхуш дац кхузахь, со волу меттехь. Е связь вообще хӀинца тӀе вахана, хӀинца цигара вогӀуш ву-кх со, хьа. Селхана дуьйна схьа кхуза тӀе ахча ца доккхуш а кхара. ХӀара хӀун ю вара, е? Цхьа галъяьлла боху кхара шайн сетевой. Цхьа а ю, иштта ю, связь дӀайолуш, хьайолуш, цхьа порядок йоцуш ду. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Хезира, дикачуьнга сатуса деза, сатуьйсур ду вай. Дан хӀума дац, вай карахь хӀума дац. Да. Алар бен, дика болх бу хӀара санна. ЦӀахь ваха меттиг йоцуш, иштта йистхила, нахаца дагавала, канал йолуш Дала хастам бо. Иштта дӀатолур ду хьан тига. Делахь, Руслан, вайн дуьйцуш дерг цхьа цӀахь волчунна дуй, цхьа чӀогӀа цхьа хало хир ю дуй. ЦӀера араваьллачунна цхьа психологически, да, цхьа бала кхочуш бай аса, цхьа бала ца кхочуш берш хир бу там, я наплевать там это. Со цӀа гӀур вац а бохуш берш бу хӀокхахь там это. Цигахь хӀуъа хилча шена бала бац там это. Но массарна а ма даций иштта там это. ЦӀа бахка цӀахь долчун сагатдеш, тӀаьхьенна хӀун хир ду бохуш дуй. Ойланаш еш нах бу кхузахь. Со воцург там это эзаршкахь сотни тысяч бу кхузахь ду. Шайн белхаш беш дуй там эцу некъаца. Цхьа дикачу агӀор дерзур дац те бохуш, сатуьйсуш. Иштта хӀума ду. Новкъа доху-кх иштта цхьа. Дукха хӀуманаш ду-кх цхьа. Ошибкаш допускать йо-кх. Да, и потом жизнь проходит, дуй. 30 лет допустить дина дуй ошибкашкахь, сегодня дуй, барт ца хуьлуш дуй, хьадогӀуш ду вай. Образно бохуш вара со, 30 лет дац, амма дукха яхйо ас там. 30 лет ца хилахь, ну, образно бохуш дара ас цхьа. Дика хан ю ала гӀерташ. Кхета суна, кхета. Но вай постоянно иштта Ӏамийна ду-кх вай, корта мукъа хилча, короче, вай хӀун хуьлу хьайна ма гӀай, гина ма дуй. Цхьа иштта под гнётом веками хьадогӀуш Ӏамийна хир ду-кх вай. Постоянно цхьа нисде латташ хьадогӀуш ма дуй вай. Ну, корта мукъа даьлча, вай хӀун дийр ду хаьа вайна, хьагайтира и чӀогӀа, тӀом дӀабаьлча, тӀом дӀа хьаболабале, беззаконие йолчу хенахь дара. Всё это видели, всё мы знаем. Дала дика дойла вайн, везан Дела. Дала цхьа аьтту баьккхина. Путин Бешеный вац, я Кадыров вац. Хьаькъал доцуш нах боцуш дац, вайна юкъара дукха болуш бу, дешна бу, ховш бу, лелла а бу. Цхьа хир ду тӀаккха. Но пока цара вариант яц. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Молодой волчу хенахь кхин понятие ю, хьо воккха мел хуьлу понятие а хийцало. Хьаькъал хьалха хьуна, короче, нормальный хетарг уже, воккха мел хуьлу, цига иштта харц дара, кхузахь иштта харц дара, анализ йо. Иштта хьадогӀуш ду-кх вай. Да, ма цхьа хир ду. Просто никто не знает, что будет. И ма ду ша дерг. А иштта болуш бу вай, да, бу понятие йолуш, лелош, короче. Вайца доцуш цхьа, короче, хӀума дац. Но вай корта хьал ца йибалийта гӀара, и ду ша дерг. Ца беза. Им нужны рабы, лохи. А хӀума ховш вара, цхьа дешна вара, ахана ца веза. Кхузахь хӀинца вай цӀахь дара дон, арахьара. Ов, хьан ца волу, короче, дешна хуьлий арахьара. Нормальный ши положение йолуш, Ӏаш вара ца ву тӀаккха. Хьан ца волу, хьан ца волу, кхузахь доккху, ахь ди дон, дика хир дон. Хьан цӀа вала вай, балха дӀа а ватто. Балха дӀа ма ваттинге, то смотри, смотри, тут не совпадает ничего. И, короче, хьан хьайоккхуш хила веза хьан, потому что тебе надо наверх отстёгивать. Иштта система ю-кх уьш, по системе болх беш бу-кх, Россия яла, кхузахь дала, беда дац. Руслан, кхузахь волчун, хиллачун хаа ма хаьий, кхузахь и хӀума абсолютно отсутствовать деш дуй, там, новкъахь кхидерг дуй, машенца хили. Хьуна штраф йогӀур ю, кхин оцу письмо тебе придёт, там штраф заплатить де аьлла. Хьоьга цхьаммо дуй, хьан праваш хьан хьоьгара дуй, там, это, хьуна хьан ца луш, хьоьгара ахча доьхуш. Никто этим не будет заниматься. А там это вообще бандитизм дуй, там это. ЦӀа, со мац 2012 годехь машен царний веача. Вай, вымогательство ю-кх там. Новкъахь дуй там. Къаьхьа де ду-кх. ХӀинца ца хаьа, хӀинца можа там это. Хийцаделла хир ду. Эцу хенахь дара. Со времён цара Гороха, короче, хьадогӀуш ду-кх. Иштта хьадогӀуш ма ду иза. Хьан яккхийрташ. ХӀинца и камеры туда-сюда полегче стало. Хьалха дара, Ӏа дуьйцур дара вымогательство. Я хьуна закон ховш хьо веза хьо, я цара царний дуьйцу ховш хьо веза хьо, я хьайн копейка дӀаелли, дӀаваха веза хьо. Иштта по сегодняшний день иштта латташ ду хьуна. Я хьо закон хууш валахь, там это гӀазкхи кое-как там будет спорить и стоять час, два, три там это, потому что он недалеко живёт там. Но хьо доцу цхьанхьа, цхьана некъаца хьо цӀа воьдуш хилча дуй новкъахь, тебе несколько тысяч ещё надо проехать дуй. ТӀаккха цигахь кхо сахьт де йиш ма яций хьан новкъахь. Цаьрца къийсамаш беш, ты доказываешь одно, другое там это. Приходится заплатить, да, там это. Вымогательство ю-кх на государственном, у государства вымогает тебя, и Хала ма ду, до цхьа новкъахь, цхьа пристав цунна цхьа тӀулг тоьхна хатам, и лазавина дуй, дӀагӀур ву хьо. Хьо Ӏедалехь хьо цхьанхьа вахалур ма вац хьо. И ю и там самый там это опасный это враг. Это государство там, если он коррумпированный. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ХӀинца дерриге дуьне Америкехь гӀо хир ду, хьовсуш бу-кх, короче. И цхьаъ ваьлча, цхьаъ хир ду боху, надежда йолуш ду хьуна. Обсирать деш Трамп ва Байден, важа хӀокхунна обсирать деш ву, иштта ду хьуна. ГӀазкхаша дӀа олуш цхьа и ду. Как в курятнике вали, сесть повыше, чтоб обгадить нижнего. ХӀара, мила ву и там, это. Вот тахана хила езаш яц церан выбораш, ца кхета там, или в этой неделе. 5 ноября, или. ХӀокху баттахь хила езаш яц церан выбораш, эцу Трампе, эцу, мила ву эцу кандидаташе. 5-го элира моьттуш бу-кх со. И на днях хила езаш хилира, 5-го, суна хеза, суна ца хаьа. Хьо телевизор чохь Трамп ву, дагахь къамел деш, тот пока, значит, не было. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар!